Mae'r arwydd yn dweud y cyfan. Croeso i'r Bala dirion 10. Gêm fyw i chi. O'i Chyngor Cymru, JD ar nos Wener ac am benwythnos. Mae cynta'n chwarae ail, trydydd yn chwarae pedwerydd, pumed yn chwarae chweched, seithfed yn chwarae wythfed yn y gyngrair penwythnos yma. Mae'r pedwar gwaelod wedi sbwylio'r patrwm perffaith na yn anffodus, ond trydydd yn erbyn pedwerydd yw hon, y Bala yn drydydd, Caernarfon yn bedwerydd. Croeso mawr ato ni, croeso Siôn Moredydd. Hefyd, gynt o Aberystwyth a Caerfyrddin, os yw dda, Siôn, croeso ato ni. Os yw dda. 6 gêm i fynd yn y tymor, felly, os yw Bala eisiau rhoi pwysau ar yr ail safle, a Caernarfon eisiau rhoi pwysau ar y Bala, mae'n gêm fawr i'r ddau dîm. Ydy, mae'n gêm fawr i'r ddau dîm, a fi'n credu mae'r ddau dîm yn mynd i edrych i ennill, achos fel ti'n gweud, fi allai Bala cael y bwlch na rhwng nhw a Caecona. Llaw arall, fydd y Caernarfon yn edrych i dal tir ar Caernarfon. So mae'n edrych i fod yn gêm ddiddorol iawn. Ydy, gynniodd y tabl nawr, jyst i ategu ble ni arni ar un o bryd. Diwedd y tymor yn agosau. Y seintiau yn Bencamper, ni'n gwybod ydy. Beth sy'n taro chi fyna, Siôn? Ni'n gyfarwydd â sôn am y seintiau yn glir ar y brig. Mae fel se Caecona Bala. Y'n nhw'n dechrau torri'n glir o'r gweddill hefyd? Mae'n edrych yn debyg yn ywy, 40 pwynt gyda'r Bala fyna, fel o'n i'n gweud, dyna pam maen nhw'n mynd i targedu y triffwynt heno, dyw gêm gyfartal falle ddim yn mynd i fod yn ddigon iddyn nhw mwyn trio cau y gap na rhwng Caecona nhw, felly popeth i wario amdano heno. Ie, wel, dipyn o sefyllfa, ni'n hoffi hynny, popeth i chwarae am felly, derch ni ddechrau clywed gan y ddau dîm, a newn ni ddechrau gyda rheolwr yr ymwelwyr. Richard Davies, di bod yn siarad y Bryn Thomas. 6 gêm yn weddill Rich, 8 pwynt o wahaniaeth mae heno yn gêm mae rhaid i Caernarfon i hennill. Yndi, sy'n ei gytuno fan oedd Bryn. Chwarae teg i Bala, maen nhw'n gwneud y dda yn diweddar. Curo Conosgi wrth dwytha, ond di gobeithio sy'n nhw wedi gallu gwneud ffafr i ni, bod ni'n dod yma heno. Trio ennill a dim ond 2 pwynt yn ni, ond oedd o ddim i fod. Ond ia, da ni'n sbio ar heno, mae Stwyn os da ni eisiau trio mynd cael i'r trydydd safle yna. Un newid o'r gêm yn ebyn y dre newydd os dwytha, di Andono Hiw allan Cai Griffith i mewn. Be allwn ni ddisgwyl gen Caernarfon? Ba tebyg i be welson ni os dwytha? Ia, bechod o Dion, salwch dio, sôn am ffodus, da ni gorfod tynnu Dion allan. Ond ia, da ni'n di newid drwy season, da ni dal wedi o chwarae, yn ar amseroedd iawn, ar llefydd iawn, ond ia, da ni wedi gwneud yn gwaith cartra ar Bala, da ni'n gwybod y ffordd maen nhw wicio bod yn agresif yn ei pres, so gawn ni o be allan ni'n gwneud yn ebyn hynny, ac ia, just gwneud yn gorau, basically. Ia, ar gau, nad ydych chi wedi gwneud yn wych yn y gorffennol? Na, ond dwi'n teimlo flwyddyn yma yn ebyn Bala, da ni wedi bod yn cystadlu o 2 waith, a dwi'n teimlo ddylsa ni wedi sgorio mwy na, da ni wedi yn enedig adra. Ond ia, na, da ni'n ffyddig o dod yma ac sgan ni'n byd i golli. Pob lwc. Diolch yn fawr. Richard Davies gyda Bryn, diddorol clywed e'n sôn fyna am tymor yma, achos dwi'n record ddim yn wych yn ebyn Bala, ond 2 gêm gyfartal tymor yma, y 2 yn gorffen yn gyfartal 1-1, gan i fel nhw nawr, y gynta, nôl y mis Awst, yn teimlo fel amser maith yn ôl erbyn hyn, neu Marsan yn sgorio i'r Bala, Bala mynd ar y blaen yn y 2, Zach Clark wedyn ni'n taro nôl. Bod yr hediad ddim yn wych, yw'r canoniadau tymor yma mynd i fod yn helpu Caernarfon? Mi fydd achos fel ti'n gweud, dyw record nhw Mae'i record nhw erbyn yn Bala ddim wedi bod yn gret. Felly y ffaith bod nhw wedi cymeryd pwynt o'r 2 gêm ddiwetha fel petai, mae'n bwysig iawn i hyder tîm Caernarfon. Josh Wcek yn rhoi y Bala ar y blaen eto yn y gêm gyfatebol. Fan hyn, ydyn ni. Adam Davies yn taro i Caernarfon. Ni methu sôn am Caernarfon, neb sôn am Siôn Bradley. Ar hyn o bryd, am dymor, mae fe'n cael. Pwy sydd eisiau gweld goliau gorau Siôn Bradley fan hyn, gawn ni fel nhw'n y man nawr. Mae fe'n neud yn wych yn diwedd. Wedi cael ei gynnwys yn Cymru C hefyd yn ddiweddar. A werth gwylio rhain, Siôn. Ydy, so mae fe'n 26 mlynedd ddod nawr. Mae'n credu dyma i gyfnod orau fel chwaraewr. A'n sicr mae'n gwneud y gorau ar hyn o bryd. So, ni'n edrych ar y goliau, mae fe'n sgorio pob fath y gorau. Mae fe'n hyderus o giciau rhydd. Mae'n gallu sgorio unrhyw fath o gol, felly mae hyder yn uchel o rhan i ware fe, a mae'n heiddi yn y marn i le yn garfan Cymru ac a fi'n siŵr fydd e'n llygadu falle lle yn 11 cyntaf. Ond yn sicr mae'n sgorio golau o bob man, a hon... O, cwy hi. Burkamp-esg fel petai, yn tynnu ddi ar draws i frest, yn llawn heiddi gol y mis, os na gol y tymor. Ie, a ddeddo am o'n i,
chwaraewr pwysig dros ben mewn gêm fel hyn, gyda 6 gêm i fynd yn y tymor. Must win nhw, Richard Davies, felly mae boes fel Bradley mynd i fod yn bwysig dros ben. Hefyd, Goset hefyd, mae fe ar dan yn ddiweddar ser yn y gêm i creu wrthos diwetha, felly mae nhw'n dîm sydd yn llawn hyder, a yn sicr fydd nhw'n dod yma yn gobeithio am y tryffoint. Mae'n teimlo fel, yn amlwg yn nos o'n bwysig, ond adeg mawr tymor, chi'n gobeithio am dipyn o gêm hefyd. Mae'n gêm pwysig ar draws y gyngred, falle ddim seintiau newydd y Ceicona, ond yn sicr, ti'n drach ar Pont y Pridd Aberystwyth, Pen y Bont Hwlffordd, mae'n gyd yn gêm bwysig ar hyn o bryd, so mae'r gêm rhedeg allan i lot o glyfau hefyd, felly, cyfnod prysur a pwysig yn y gyngred. Yn sydyn, chi'n gweld diwedd y tymor ar y gorwel. Gêm fawr i'r Bala hefyd, dewch i ni glywed gan i'r rheolwr nhw, Colin Caton. Colin, 6 games to go until the end of the season, 8 points clear of Caernarfon. Win tonight and that 3rd place should be secure? Yeah, it would be. We'd be in a really good position, but it wouldn't be mathematically sound. So it's not just about tonight. We've got to put a really tough performance in tonight against these who have really done well this season. Fish has really got them going well, and obviously to finish in the top 6 on the split, he's done a tremendous job. But it's important that we show up tonight and don't put all the good work over the last few weeks behind us and ruin it tonight. It's a massive points game for us tonight to try and get away from them a bit more. One change from the team that beat Connors Key. You got Paulo Mendes is out, Iwan Roberts is in. What's the thinking there? Paulo's struggling. He's been like one of the walking wounded for a few weeks now, so his thighs and his groins, so it's impossible for him to start and play a full game today. But Iwan will come in, and Iwan's a really good prospect. I'm quite shocked that he wasn't picked as one of the young ones to go with the C squad. He's done a great job for us, and he scored a few good goals as well. So he'll be good. He'll give us a different approach to the game than what Paulo will. But Paulo will be on the bench and hopefully play a part in the game as well. But Iwan, I've got no qualms about putting Iwan in. Colin Caton fel ambell i reolwr yn lleisio'i barn am Carfan Cymru C. Mae Mark Jones y reolwr yma. Mae'n cuddio ar hyn o bryd. O'r reolwyr mae i gyd. Diddorol o ran y Bala hefyd. Ni wedi sôn am Sean Bradley. Chi'n methu sôn am y Bala. Meddwl am George Newell. 10 gol cyngrair tymor yma. 16 i gyd. Chael sneb wedi cael 10 yn y gyngred. Ers Will Evans, be bynnag ddigwyddodd iddo fe. Beth am Newell, Sean? Pwynt da. Be ddigwyddodd i Will Evans? Dyma fe dydyn yma. Hollol. Gyfynwch chi Manchester United, Ond yn sicr, mae fe'n chwaraewr i fi, chwaraewr hen ffasiwn, mae'n rhywun sy'n fodlon rhedeg y Sianeli, ond hefyd yn fodlon rhedeg ar draws amddiffynwyr, fel welwn ni fan hyn, a sgorio gol gyda'i benne. Mae'n chwaraewr o dan, chwaraewr a lot o hyder yn ei ware fe, a mae'n gwybod lle mae'r gol. Gol yn ebyn Ceicona o'r Smotin, unig gol y gêm, triffwynt pwysig, gath e hat-trick yn ebyn y Dre Newydd, 7 mewn 5 ar hyn o bryd. Mae'n amlwg bod e'n help o ran yr hyder. O fain o waniaeth yw hwnna fel ymwysodwr pan chi arrediad tebyg? Mae'n debyg iawn i golffwr sy'n gwybod bod maen galw holding every putt fel petai. Mae'r twll na jyst yn mynd bach yn fwy. Felly, mae fe yn sicr yn chwaraewr sydd yn ware gyda hyder hyn o bryd. A yn sicr fi'n credu bod y gol na'n edrych bach yn fwy nag yw i rhai o chwaraewr eraill. Ti wedi cael y rhediad na ar y cwrs golff yn ddiweddar? Dim yn ddiweddar na'n ffodus na. O ran y Bala hefyd, yn drydydd, mae yn gyfle iddyn nhw'n amlwg cael bwlch ar Ceicona gan bod nhw'n ar seintiau newydd. Ni di eddol gymryd yn ganiataol weithiau Bala. Maen nhw'n rhwng gynderfynol Gwpan Cymru hefyd. Ddim yn cael tymor rhydrwg. Mae'r trydydd safle yn od yn nhw, achos beth sy'n digwydd yn Gwpan Cymru yn bwysig, ond y ffaith yw, so nhw yn benni'n drydydd. Gan amla, mae'r tîmau sydd yn benni'n drydydd yn neud i mewn i Ewrop, felly, ti yn wedig, yn ystod y blynyddoedd, maen nhw wedi bod a'r gwaith mae Colin Caton wedi wneud, falle bod ni yn cymeryd gynyddol bod nhw yn cyrraedd Ewrop bob blwyddyn. Chi eisiau gweld nhw'n falle, chi eisiau gweld pawb yn herio'r seintiau newydd, sneb yn gallu gwneud y sef yn agos ar hyn o bryd. Ac eto, jyst i ailadro, mae'n gêm bwysig o ran Caernarfon. Ydyn nhw'n gallu gorffen yn drydydd? Fydden nhw'n gobeithio, ond mae rhaid nhw fynd ar hediad arbennig yn y marn ni. Mae rhaid nhw bron ennill pob gêm yn dechrau heno yn y marn ni. Felly, dwi'n mynd amhosib, ond fi fydd hi'n talcyn caled. Dyna ni, Sean. Diolch am y cwmni. Mae'n waith da ti'n neud nawr. Draw i'r pwynt sylwebu. Sean yn mynd draw i'r pwynt sylwebu. Dyna ni edrych ar gweddill gemau y penwythnos. A dyma ni chi fel o'n i'n gweud. Cyntaf yn ebyn ail, trydydd yn ebyn pedwerydd, 5 yn ebyn chweched. Mae'n hawdd o ran y 6 ucha. A wedyn ni 6 ar, 7 yn ebyn 8 fyna hefyd. Hwlffordd yn erbyn Pen y Bont.
Ac am gemau sydd â ni yn hwyrach penwythnos yma. Pontypridd, Aberystwyth, y Bari yn erbyn bai Colwyn, ac ar ôl fi ddanfon Sean yma, fi wedi llusgo fy nôl, jyst i sôn am y gwylod na. Mae Pontypridd wedi colli pwyntiau, mae nhw'n ei chanol i. Mae'n dipyn o, ni'n sôn am y trydydd safle, mae ras i aros yn y gyngor yma, mae'r un mor, agos. So, nes i sôn am y gêm bwysig sydd rhwng Pontypridd a Aberystwyth y fori yn sicr. Mae gêm yn dechrau rhedeg allan, felly mae rhaid ti dechrau rhoi rhediadau dy gilydd. Pontypridd, wrth gwrs, ni'n gwybod be maen nhw wedi bod yn trwyddo rhan colli pwyntiau, ond y ffaith amdani yw, maen nhw'r rhedeg arbennig o dan Gavin Allen a Ryan Nichols, i ennill tair gêm gyfartal, felly maen nhw hefyd yn tîm sydd hyder yn ei chwarae nhw, ond yn sicr mae'n gyfnod bwysig yn y gyngor. Ie, a just fel bai Colwyn hefyd, maen nhw angen y pwyntiau yn amlwg. Tymor cyntaf, cymryd gael neb yn disgyn, ond y gwaith sydd wedi mynd mewn i esgyn, mae'n teimlo'n greulon gol yn disgyn os nad nhw'n disgyn. Ie, falle dyna beth sydd yn greulon, ond beth sydd hefyd yn neud y gyngor yn ddifyr hefyd o'r ffaith bod y toriad yna, a wedyn ti'n chwarae gymau cystadleuol yn y gwylod. Mae'n lle newid mewn wythnos, yn dweud. Gei di fynd nawr, Sean. Ti'n siŵr? So di troi fo'n cyflym yna. Fi'n arsmen wedi gael cynnes fan hyn. Sean yn mynd i'r pwynt sylwebu felly. Wrth i ni weld y tîmau yn dod i'r cae yn Saesneg heno. Nes i sôn fod Mark Jones fa, treolwr Cymru, yn dysgol amdano chi i sylwebu'n Gymraeg. Awn ni draw ar ein pennau at Bryn Thomas. Diolch yn iawn, Dylan. Sean ar ei ffordd i fyny i'r yferthwyr gwynt yma yn y pwynt sylwebu yn y Bala. Mae hi'n gytrin o oer. Mae hi'n eithriadol o wyntog wrth i Dr Alex McInch yn dyfarnwn ni heno arwain y ddau dîm allan i faes tegid y Bala yn drydydd yn uwch gyngrau'r Cymru. JD yn croesawu Caernarfon sydd un safle ond 8 pwynt y tu ôl i dîm Colin Caton, fel oedd Richard Davies yn deud yn y sgwrs cyn y gêm. Mae hon yn gêm ma'n rhaid i'r Cofis i ennill. Colin Caton chydig bach yn fwy dadleuol efallan dweud, wel na, tydi'r triphwynt ddim yn mynd i sicrhau y trydydd safle na. Ond Sean wedi ymuno hefo fi bellach ac, Bala'n ennill heno, Sean, a maen nhw fwy na lai'n sicr o'r trydydd tydyn. Ie, sy'n ni'n meddwl, fel o'n i'n gweud efo Dylan, mae'n rhaid i creu Caernarfon ennill pob gêm sydd gyda'n weddill yn dechrau heno, felly, mae i fyny fod yn galed, ond wedi, os collan o, fi'n cydyn dda ti, dwi'n meddwl falle byddi yn rhy galed yn cyfennu yn y trydydd. Newyddion o ran y tîm, mae yna un newid yn y naill dîm a'r llall. Y Bala, fel oedd Colin Caton yn sôn, Paulo Mendes, mae o ar y fainc. Iwan Roberts ydy'r unig newid o'r dîm. Enillodd o gol i ddim yma yn erbyn Ceicona y penwythnos dwytha. A'r un newid i Caernarfon o'r tîm, enillodd o gol i ddim wythnos i heno gartra yn erbyn y Dre Newydd. Mae Dion Donoghue, mi oedd o'n sal y bore yma, ac felly Cai Griffith ddaw i fewn yn ei lefo. Ie, dyma siap y Bala, fel ni'n gwybod Smith, y capten heno, wedi cael ei nôl i'r llinell amddiffynol, a wedyn Aaron Edwards yw'r unig newid, mae fe'n dod mewn i ganol ca, a Roberts a Newell, fydden nhw'n edrych i ymosod. Caernarfon ar llawall yn chwarae 3 yn y cefn, John Cartwright a Griffiths. Edrychwch mas am goset i ar dan ar hyn o bryd, ac wrth gwrs Bradley sydd wedi sgorio pob bath y goliau tymor hyn. Mae'r ddau dîm wedi cwrdd dwywaith. Hon bydd y gêm ola'r tymor hefyd gyda llaw pan fydd y Bala yn ymweld â Chaernarfon. Mae'r ddwy gêm yn hanner cynta y tymor cyn yr holl wedi gorffen yn gyfartal gol yr un. Fydd Richard Davies hwn yn hym Carfanau Cymru, wrth gwrs, Sean Absalom, ac hefyd Dani Goset yng Ngharfan Cymru. Ie, Dani Goset. Fel o'n i gweud, mae wedi bod ar dan yn ddiweddar yn llwyr heiddi y galwad na gan Mark Jones yn ymuno ar garfan. A fi'n credu hefyd fydd e'n un o'ch rhaid, falle bydd y llygadu gyda Bradley falle dechreuad yn y gêm yna, ond yn sicr fydd e'n hapus gyda y ffaith bod e yn y garfan. Os ydych chi'n gefnogwyr Caernarfon, fydd y ddwy ffaith nesaf yma ddim wrth eich bodd chi. Mae Dr Alex McInch wedi dyfarnu gemau Caernarfon 5 gwaith. Dydy Caernarfon heb ennill yr un ohonyn nhw. A tydy Caernarfon heb guro'r Bala ers mis Mai 2021. Ond yn cychwyn ar dan. Adam Davies ar pwysau ar Ross White. Davies
Davies, cael ei groesiad i fewn, mi oedd Gwion Dafydd bron i fewn amdani hi. Cyfle fan hyn i Eiron Edwards glirio'r bêl. Mae'r tywydd heno, Sean, mae'r gwynt yn eithriadol o gryf. Mae o'n mynd i fod yn ffactor yn y gêm. Fel yn oer fyd, Bryn. Yn wedig yn y pwynt y web. Ond yn sicr, i ryw raddau, mae fe'n helpu Caernarfon yn ystod yr hanner cyntaf yma. Darren Thomas. Bêl allan. At Sean Bradley fel. Mae Bradley wedi gwneud troi naill ffordd allall. Bradley! Mae'r bêl yn cael ei chlirio gan Abadaki. Ond Caernarfon yn sicr yn y funud gyntaf sydd wedi cychwyn yn bwrpasol. Bradley yn rhoi ddyn efo yna yn gelfydd. Edrych falle i cymeryd yr ergyd ar ei drod dde fe. Jyst yn symud iddi arno i'r chwith. Edrych am y croesiad. Doi chwaraewr i anelu amdano, ond amddiffyn Bala. Yn wych. Cai Griffith. Yr tafliad. O Sebi. Abadaki. A'r cliriad o Anta yma yn y gyfle fan hyn. A i Arsan. Arsan mon Griff Jones sydd yn ôl. Arsan ceisio chwarae'r bêl yn sgwar. Dal yna i Arsan. A'r cliriad allan gan Iwan Cartwright. Os gawn ni 90 munud fel hyn, Sean. O, mae yna gyfle wrth eto fan hyn. Bron yn camgymeriad gan Absalom. O, man bach am ddechrau. Wel, ni'n gweud bod y ddoi dîm yn edrych i ennill y trwythpwynt hyn, ond sicr mae'r ddoi wedi dîm yn un amdani. Ond Arsan ar dan fan hyn, yn edrych yn gwybod bod Newell ar yr esgell dde, yn trio ffindo i partner ond yn cael ei gau lawr ac yna. Caernarfon ar cyfle i torri eto, felly mae'n ornest boxer yn o bryd. Morgan Owen. A'r tafliad, mae gynno fo dafliad hir Owen. Oedd y cyfle fan hyn Iwan Roberts, yr un newid yn hym Caernarfon heno. Newell yn ôl as Roberts. Wan ta Abadaki wedi cyrra'r crab can sefyll. Abadaki o arbediad o'r safon ucha gan Lewis Webb. Ond mi fydd o Sebi Abadaki yn hynod siomedig efo'r ymdrech yna. Wel, mae'n neud popeth yn iawn. Mae'n ffindio lle ar yr ochr dde, cymeryd cyffyrddiad ac yn cymeryd yn gynnar. Digon o pŵer yn y shot, ond ddim cweit yr ongl. Dechreuad gwych i'r gêm a Bryn. Celoes. Bradley nôl yn gwneud y gwaith amddiffynol. Bradley, Goset, Absalom. Y tris wedi cael ei cynnwys yng Ngharfan Cymru ag bêl i gyfeiriad Naim Arsan y cliriad gan Dani Goset ddim yn argoeddi yr ergyd i fewn gan Nathan Burke. Tasgu allan at Eiron Edwards. Burke, cyffyrddiad bach yn edrych am Arsan. No, mae'n ôl. Ross White oedd i fyny yna. Mark Williams. Cliriad yma'r gwynt yn chwarae bob math o draffath yn y munudau agoriadol. Mae'n wynt dwyreiniol, mae o'n chwrlio. Mae Kieran Smith. Bêl yn edrych am George Newell. Mond Arsan sydd yn y canol dyma. Iwan Roberts. Ac yna Bradley. Yr cliriad hir. Harrison. Kyle Harrison. Ross White. Tempo. Wel, dwi'n meddwl, rhyfeddol ydy'r gair hyd yma, Sean. Ie, mae'n i dechrau'n gyflym ofnadw, y ddoi dîm yn mynd ati. Fel ti'n gweud, fi'n gallu fel, dwi'n ni weld hwnna'n digwydd. Gyda bod y gwynt yn chwarae ffactor, y ffaith bod e'n dod o gyfeiriad hollol gwahanol beth yn ni'n arfer fan hyn yn y Bala. A mae yn chwrio. Kieran Smith, o mi ath o dan hwnna. Mae gen i Gwion Dafydd. Yr targed oedd Sean Bradley. Gwion Dafydd, di symud ar fenthyg wrth gwrs o'r seintia newydd. Gyn arall wrth gwrs sydd wedi cael ei gynnwys yn Ngharfan Ec. Ie, dwi'n eitha hoffi'r rheol ar ffaith. Wel, so'n siŵr, so'n rheol gadarn ond y ffaith bod nhw'n goffo dod â chwaraewr ifenc mewn i'r garfan i creu profiad iddyn nhw. Goset. Morgan Owen. Owen. O, mi nath o'n dda yn fan yna. Ond Ross White yn gwneud yn dda hefyd. Cartwright. Dan bwysau gan Roberts. Dan ei hogia ochr ar Wrexham yn mynd ben yn y fan yna. Iwan Cartwright ac Iwan Roberts. Owen. Ffaith y gwynt yn amlwg yn hwnna nath i
Griff John. Bêl cael ei gosod at Abadaki. Abadaki ben efo Darren Thomas. Abadaki ar y droed chwith. Ie, Abadaki yn ffindio unan yn y rhin safle, falle fwy o chwir o amgylch e. Yn sicr yn cymeryd y cyfle ei trod wyth y tro hyn. Jyst yn gwyro hi fo'r postyn. Dim problem. Webb yn y gol. Efo. Webb. Ar gen gol. Adam Davies. Ben efo Harrison. Burke. Darren Thomas heno mae gyda llaw yn dod yn gyfartal ar record Eifion Williams o'r nifer mwyaf o ymddangosiadau i Caernarfon yn uwch gyngrair Cymru. Ymddangosiad rhif 160 i Darren Thomas, capten Caernarfon heno. Owen. Dafydd. Newdio'r meddiant i Iwan Roberts. Jyst yw gyfnod tawelach mwyaf sydyn a ni'n hefo 6 munud a hanner di chwarae. Sa'n gwybod lle oedd y 5 munud cyntaf, achos ddim frati o gyfnadw. Mynd o un pen i'r llall. Eitha balch bod wedi tywelu am gyfnod. Ross White. Bradley. Na'n Kieran Smith. A Burke yn ôl. Mae Josh Daniels wedi rhoi y seintiau newydd ar y blaen. Ail yn erbyn y pencampwyr. Mae'r seintiau newydd ar y blaen yn Stadiwm y Flint, wrth gwrs, Ceicon a dim. Seintiau newydd un, y gêm arall yn yr 6 ucha y fori. Dre newydd gartre'n erbyn Met. Gêm gyfartal sa'r canlyniad goran y fan yna i Caernarfon. Wrth gwrs, mi oedd nhw eisiau'r seintiau newydd ennill heno. Ac ennill yma, a mi fydd y ras am y trydydd safle yna. Mae'n dyn ar gyfer y trydydd safle, Sean? Ydy. Wrth gwrs, dyw'r trydydd safle ddim ar hyn o bryd yn cadarnhau bod chi'n bennu yn Ewrop. Mae wedi yn y gorffennol, wrth gwrs, ond gen i weld beth sy'n digwydd gyda Cwpan Cymru. Naw tymor dwytha, Sean, mae'r trydydd wedi mynd i Ewrop, de. Ar y hediad mae'r seinti ar hyn o bryd fydde ti'n rhoi dy arian di arno i ennill falle Cwpan Cymru. Yn wrth gwrs yn edrych am y quadruple. Y quadruple union. Nhw lan yn Falkirk mewn rhyw pythefnos. Byddwn ni yna hefo nhw. Yn cael bosib ohono fydd y gêm, Sean, lle bydden nhw yn torri'r record. Bydde y 7 gêm ar 20, ia? 7 gêm ar 20 yn olynol. Dyma Roberts. Allan at Ross White. Edrych am Arsan. Teniad amddiffynol gan Arsan y fanna dros Caernarfon. Solomon Davies. At Abadaki. Mae Solomon Davies wedi barhau a'i rediad. Abadaki droed ar ysbardyn. Solomon Davies wedi gwneud yr rhediad na. Abadaki ddim wedi weld bod e'n ar y overlap fel petai. A dyma'r dyn. Efo'i sgil fach, y flic. Gwych. Pawb yn offi gweld bach o sgil fyna wedi gyda'r dewin yna. A war y teg iddo fe, a mae'n torri record. Gwych. Yndi. Mr Caernarfon, fo bethau. Cyfnod yn Aberystwyth. Do, cyfnod byr iawn yn Aberystwyth gafodd o, de. Cofi Messi, Darren Thomas. Ac y 10 munud wedi chwarae yma ar faes tegid. Gychwyno ni ar dan go iawn. Gêm yn llifo o'r naill ben i'r llall. Mae wedi tafelu rhyw chydig wedyn, chydig bach y fwy bratiog. Ac annodwedd, Nina wedi canmold ar y Thomas. A ni'n meddwl wedi gweud na, Fren. Colin Caton neu Richard Davies sydd fwyaf bodlon efo 10 munud union wedi chwarae ar ffordd mae'r pethau mynd. Cwestiwn da, falle bod y ddoi mor hafal ei gilydd, yn ei bach mae wedi bod o ran y chwarae, falle Bala efo'r cyfle yna, ond
credu falle bydd Colin Caton yn gobeithio falle cael bach fwy o maddiant. A wedyn ganol ca, Aaron Edwards falle roed i drod arni, ond... A dau dîm. Efalla, Sean, sa chi'n gallu dadlad sydd wedi, falle gorgyflawni'r tymor ym. O ystyried y newidiadau fi o dros yr ha yn y Bala ac ati. Ie, dwi'n meddwl bod nhw'n arwyddo'n dda. Ffaith bod nhw'n dod â chwaraewyr fel Aaron Edwards mewn i'r garfan efo'i brofiad colli pobl Edwards wrth gwrs sydd wedi wario Gymru ag ati, ond yn sicr mae Colin Caton yn abod y gyngref, nabod y fath o chwaraewyr sydd angen dod mewn. Ond hefyd mae hwnna'n gallu cymryd bach o amser i chwaraewyr setlo a garfan i setlo. Josh Solomon Davies, chwaraewr rhyngwladol St Lucia ar y tafliad i'r Bala. Edwards gyda'r yn Thomas methu stop. Ydy, mae wedi stopio hwnna rhag mynd allan am gegornel am Mark Williams. Adam Davies yn gry, ond methu cadw'r bêl ar dir y chwarae pen y bont. A Lewis Wener wedi rhoi pen y bont ar y blaen yn Hwlffordd ac yn y ras am y 7th safle. Ie, ni'n sôn gyda Ebs pa mor bwysig. Mae'n gemau bwysig ar draws y gyngre'r penwythnos hyn. Fe ti edrych yna wedi Pont y Pryd yn erbyn Aberystwyth fori wrth gwrs. Y ddoi dîm na yn hafal a bwynt ar hyn o bryd. Jyst mynd mewn i cyfnod pwysig yn y gyngre'r. Yndi, yn union ydy. 5 gêm sydd ar ôl hon gyda llaw. Ydy gyda'r gemau ail gyfle. Wrth gwrs mi fydd Caernarfon. Ac o bosib y Bala yn y gemau heini. Cyfle George Newell, prif sgoriwr y Bala. Ie, dyn ni'n gweld y symudiad yma gyda Newell. Mae jyst yn ffindio pocedi yn y blwch, yn arbennig o dda. Jyst yn gwir o oddi ar amddiffynwr a cael y peniad mewn. Mae fe'n glefer iawn yn y ffordd mae fe'n symud a'i symudiadau fe yn y blwch. Prif sgoriwr a phrif greuwr y Bala y tymor hwn. 10 gol. Mae wedi creu 5 gol hefyd. George Newell. Y Bala o bosib, Sean, yn gweld colli Chris Venables. Fi'n credu bod unrhyw dîm yn colli Chris Venables. Wedi y goliau mae fe'n dod, wrth ni weld hwn yn datblygu. Ond wrth ni weld y goliau mae fe'n gallu dod i clwb a hefyd pa mor proffesiynol yw e. Oddi ar y ca, edrych ar ôl i hunan. Dwi'n siŵr beth yw oed yn yna, ond mae fe'n yn ei hwyr 30au, ond yn sicr mae'n dal yn edrych ar ôl i hunan, dal mor ffit ag oedd e. Falle mae cardio coch i ddisgyblaeth oedd y broblem ar y cae. Falle dyna'n pan oedd y carwyn mor ffres. Siarad y brofiad y fyna, Sean Fredydd? Lost y rôl y dolyg, falle. Mark Williams. Mi ath White o dan hwnna. Davies ben efo Harrison. Mi nath o'n dda yn y fan yna. Ac yn canfod Mark Williams. Owen, lledu'r bêl allan at Bradley. O mi reolodd y bêl yn rhyfeddol yn y fan yna. Ar i ben. Ond yna methu manteisio Josh Solomon Davies yn ei dwy'n ni. Bêl-droed gan Gossett sy'n edrych am gwion Dafydd, ond i bach y tu ôl iddi. Oedd y bêl yn un dda gan Gossett, yn ennill y bêl i ddechrau, ennill y meddiant, a wedyn o fewn un cyffyrddiad yn edrych am gwion Dafydd. Mi gafodd o gêm gampus wthnos i heno, Danny Gossett, gartre yn erbyn y Dre Newydd ag yn sgorio'r gol, ond i berfformiad cyffredinol o yn ennill y gêm i Caernarfon wrth i Solomon Davies chwipio'r bêl i fewn yn edrych am, mi oedd Aaron Edwards i fewn amdani, cliriad allan gan mi oedd Morgan Owen yna, mi oedd Mark Williams yna. Mark Williams sydd yn gwneud y gwaith am ddiffyn y tu ôl i'r tri yn y cefn. Chwarter awr o'r gêm wedi mynd. I sgôr yma ar faes tegid. Edwards, dan bwysau gan Mark Williams a Kieran Smith.
Absalom. Ddiheiriadau glwswch chi unrhyw iaith anweddus o'n meicroffona ochr cae ni'n y fan yna. Abadaki. Yn herio Cae a Griffiths. O, Griffiths yn gwneud yn wych. Yn gwneud yn wirioneddol wych ac yn ar bêl ymlaen at Mark Williams. Griffiths. Pas hyfryd at Adam Davies. Ac yn ynta'n cael ei lyrio gan Nathan Burke. Pas campus a cyffyrddiad campus gan Adam Davies yn cymeryd ar ei frest achos oedd tipyn o pŵer ar y pas yna, cymeryd i lawr, ennill cic rydd i'w dîm gwych. Swn i fel y bydd Richard Davies yn fwy na bodlon hefo ymroddiad ac ymdrech i dîm yn yr 1 munud ar 15 agoriadol. Darren Thomas ar gic rydd. Griff John oedd y targed, ond mi gafodd Aaron Edwards digon amser i reoli'r bêl. O ddim yn bas rhy ddrwg. Dyna chi ddangos nerth y gwynt yn yna'n cario'r bêl uwch ben neu dros Ross White. Dafydd. Mae Kieran Smith. Sebi Abadaki. Cae Griffith. Cynildio'r gigor yna, ddo wir. Yn imo bod na di cymryd cyffyrddiad oddi ar Cae Griffith, ond allan ar ei hunion gan o Sebi Abadaki. Sebi Abadaki. Bala ydyw ddeunawfed clwb o. Ydy chwarae nifer o glybiau ngogledd o'r llewyn Lloegr o Sebi Abadaki. Davies, y gig yn yr echdan. White. Owen. Mae Mark Williams wedi bod ym mhob man yn yr cyfnod agoriadol. Mae Gwion Dafydd, oedd yn ymwybodol bod Kyle Harris yna ar ei waro. Owen. Bradley. Dod i fewn o'r ystlys bella yna. Darren Thomas o just yn gwthio Solomon Davies o'r neilltu. Kieran Smith, ond cyn belled a Sean Bradley. Chyfle i'r Bala i chlirio hi. Dach yn ler o'i wamor gan Owen. Twyllo Arson a Darren Thomas. Thomas heibio Iwan Roberts yn hawdd. Codi'r bêl yn edrych am Adam Davies. Y peniad amddiffynol gan Kieran Smith. Pwysau gen Caernarfon y fan hyn. Nath Kieran Smith yn arbennig o dda fan'na, jyst yn darllen y croesau nath Darren Thomas roi mewn. So Adam Davies ar y postyn pella, so fe ddim wedi cael ei beniad yna. Solomon Davies. Yn nildio'r meddiant, Danny Gosset. Meddiad ag yna'n cael ei lorio ar y Millicort. Dim byd yn hynna, medda Dr McKinch. Penderfynu na doedd na drosodd o'n ta Newell. Edrych i ryddhau Abadaki. Penderfyniad dadleuol efallai, Sean? Wel, oedd yna man y lle yn oedd i wneud y penderfyniad. Dyna ni peth ti'n gofyn o'r dyfarnwr i fod e gallai fod yn y lle iawn i wneud y penderfyniad iawn. Wnaethon ni weld jyst yn rhallen rhedeg mewn i ramddiffynwr Gosset. Bach o sgil fyna. Ti'n gweld rheina'n cael ei roi, gofio. Ond dyfarnwr, fel ni'n gweud, mewn sefyllfa da i wneud y penderfyniad. Di-sgor. Hawdd gweld pam bod y ddwy gêm sydd eisiau wedi bod rhwng y tîmau yma wedi gorffen yn gyfartal, y ddwy'n gorffen 1-1. Griff John. Sy'n chwarae nghanol yr amddiffyn heno yn absynoldeb Dion Donahue. Richard Davies yn deud cyn y gêm, Sean, bod nhw wedi paratoi yn ystod yr wythnos i chwarae i gryfdera Dion Donahue. Pasio allan o'r cefn ac yn un mwy a sydyn, mae hwnna i gyd yn cael ei chwalu. Pwy bydd yn rheolwr, Ond dyma beth sy'n digwydd yn bêl-droed?
Davies. O'r sodliad yn edrych am Bradley Absalom allan. Cofiwch, fori, neu dy Sul, dylwn ni ddeud. Dy Sul am chwarter wedi 2 gêm rygbi. Cymru yn erbyn Ffrainc yn fyw ar Esbydrec. Burke. Iwan Roberts. Mi sefodd ar y bêl. Mi roddodd o'r cyfle i Mark Williams i chlirio hi. A Mark Williams, mae'n 35 oed bellach, Sean. Mae gen fo injan, fel dwn ni'n be. Ie, a ni'n siarad gyda fe lan yn y ffrid gêm Ceicona, a ddyn gweud pa mor hapus oedd yn ei chwarae yn gyffredinol fod e'n nôl yn chwarae yn uwch gyngor Cymru. Wedi cymeryd y penderfyniad. Wrth gwrs, mae'n dipyn o commitment o'r rhan y teulu ag ati, ond yn wirioneddol mwynhau i chwarae yn Caernarfon. Un peth da chi ddim yn ei weld y fan hyn gyda llaw. Mae Sean Meredith yn gafal yn y sgrin teledu o'n mlaen i safio'r gwynt ac i chwythu fo'i ffwr. Mae'r gwynt yn gry a deud y lleia. Mae'n tîm mwy sefydlog na i fi o ryw reswm. Mae'n jyst yn dal edrych rhag ofan. Tydi hwnna ddim yn rhoi cyfiawnhad a bod yn hollol onest. Sgam ar gwynt fe. Tu nôl i ni, o fanna ma'n dod. Ys y selotip yna. Griffith a'r cliriad at Kieran Smith. Ac o sai at hanner ffordd drwy yr hanner cyntaf. Be cael ei osod Iwan Roberts bon i fewn amdani. Cai Griffith a'r cliriad. White. Arsan. Arsan allai gael lle i gael yr ergyd i fewn. Mod i'n mynd heibio i Owen Newell oedd yna. Mae'n disgyn i Abadaki nôl i fewn i'r cwrt a'r cyfle am y cliriad gan Cai Griffith. Solomon Davies. Newell ydy'r targed. Gwthiad bach ar Griff John. Mae'n disgyn i Newell. Mae'n gweld lot fyna gyda Newell. Oedd y ddoi nhw'n ymladd amdani, ond yn amlwg fod allan ei ddwylo rhywun mynd lan. Gan i weld nawr ddoi chwaraewr yn mynd amdani. Newell falle ar gwthiad fyna. Digon teg. Dwi'n hoffi Newell. Dwi'n wir yn hoffi. Mae ni'n dys un o'r chwaraewyr yna, ti'n meddwl, oce. Ti'n gwybod beth ti'n mynd i gael, cant y cant, bob gêm. Mae rwsyd rhywfodd, Sean, mae hanner cynta wedi gwibio heibio go iawn. Cartwright. Bradley allan ar yr ochr bella. Dyma Mark Williams. At Danny Goset. Un arall oedd chi'n clywed Richard Davies yn y fan yna. At Morgan Owen. White. Cadw'r bêl ar dir y chwarae. Do. Oedd y bêl i gyd ddim wedi croesi'r llinell. Iwan Roberts, a mi oedd y dyfannwr cynorthwyol i fod yn deg yn y fan ar lle. Pas, lac, Cartwright. Ac Gwion Dafydd, wel, mi oedd o'n dod yn nôl o safle. Oedd yn cam sefyll. Ail gol i'r Seintiau Newydd. Ben Clark, cyn chwaraewr Caernarfon wrth gwrs. Fe oedd ar fenthyg efo'r Cofis. Wedi dyblu mantais tîm Craig Harrison. A maen nhw'n beiriant hefyd yn tydi, Sean, y Seintiau Newydd. Maen nhw'r un o bryd. Nhw fel sy'n mynd lan lefel y tymor yma, yn wedig ar ôl y toriad. Maen nhw jyst wedi sbardino. Brad Young yn sgorio golau, cadw McManus allan o'r 11 sy'n dechrau. Cartwright. Na'r cliriad mae'n disgyn Iwan Roberts. A mi oedd angen yr arbediad gan Lewis Webb. Mae'n gwybod bosib dyna gyfle clir gorau yr hanner cynta. Disgyn Iwan Roberts. Ie. Peniad yn un arbennig gan Newell. A wedyn cael ei ergyd bant. Cyffyrddiad da fyna. Cadw i ben e lawr. Credu bod i ar target.
Bradley. Bradley, heibio Solomon Davies, mae'n cael ei groesio at Gwion Dafydd. Methu troi, ond mae wedi ennill y gig gornel. Bradley tro hyn, gwybod yn union beth mae'n wneud, mynd am y llinell, chwarae, troi am ddiffynwr, fel mae'n wneud ar fwy un achlysur. Yn draws y gol, am rhaid i gweud, Kieran Smith eto yn y fan ar lle i safio'i dîm. Sean Bradley, mi fydd o'n cymryd y gig gornel i fewn i'r gwynt yn fan hyn. Chwipio i at y postyn pella, a Geiron Edwards yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Gosset ar tafliad ar frys. Davies yn ôl at Gosset. Gosset. Dal i fynd Danny Gosset. Oedd yn gallu cyddodd y bêl ydi mae o'na. Yn ôl y dyfanwr cynorthwyol, mi oedd hwnna wedi croesi'r llinell. Wel, ie. Fi'n credu yr air i fyna efo Gosset yw'r ffaith bod yn meddwl bod wedi mynd allan am tafliad. Ac yna dyfarnwr gymrthwyol. Mae'n agos dros ben. A dwi'n meddwl, dwi'n dal mewn i fod yn hollol onest, ond a hon oedd y croesiad mewn gan Sean Bradley. Fel o ti'n gweud, defnyddio'r gwynt yn crymanu ddi mewn. Aaron Edwards yn dda. Absalom. Ar gigol. Bradley. Camgymeriad, yr adlamiad yn y fan yna. Solomon Davies ar croesiad. Yna allan ar ei hunion, a da ni'n ymddiheuro unwaith eto gyda llaw. Yna lot fawr o regi, a yna lot fawr o groesiadau. A bydda ci wedi mynd allan ar ei hunion. Yr trydydd neu pedwerydd tro, cael un o'n mewn sefyllfa da i roed y croesiad mewn, ond am ryw reswm ddim cweit yn ffindo'r nod ar hyn o bryd. Buddugoliaeth da i'r ddau dîm yma penwythnos dwytha gyda llaw y Bala yn ennill yma o gol i ddim yn erbyn Caernarfon ac Richard Davies yn dathlu buddugoliaeth o gol i ddim gartra yn erbyn y Dre Newydd. Gododd Caernarfon o'r chweched safle i'r pedwerydd safle. Met yn bumed a Dre Newydd yn chweched. Bêl hir drwodd o'n ta. A Bydaki wedi crwydro i'r ystlys arall. Bradley. Williams. Chydig bach o bwysa. Gyda Griff John ar cliriad o'n ta Bradley. Mae Davies, mae Gwion Dafydd yn y canol. Mae'r ddau yn y cwrt Cosby. Mae Darren Thomas ar ymyl y cwrt Bradley. Bradley mynd amdani. Da ni wedi gweld hynna. Droion y tymor hwn yn dod gyn Sean Bradley. Mae'n taro'r targed y tro hwn. Ie, fel o ti'n gweud, dyn ni wedi gweld hwn y sefyllfa yma. Mae'n cael un am mewn o'r sefyllfa da. Edrych i crymanu ddi mewn i'r cornel pella ma fe. Ond yn union, mae'n cael y bêl, mae'n gwybod yn union beth mae'n sy'n neud. Cymerid y cyffyrddiad yna sy'n cymerid ei ffwrdd o ran ddiffynwr ac yn just yn edrych am y gornel ucha yna. Ar yr achlysur hyn, ddim cweit yn bwrw'r targed. Dyfarnwr. Dr McKinch yn gweld yr ochr ddoniol, a mae'r gwynt, mae'r bêl, dwi'n credu, yn ôl ar y cae. Mae di dod yn ôl ar y cae, dwi'n credu. Yndi, mae honna wedi croesi'r llinell. Dafydd. Iwan Cartwright. Cartwright dan bwysau cynildio'r meddiant Iwan Roberts. I fewn at Arsan. Arsan! I gefn y rwyd o mi oedd o'n cam sefyll. Mi oedd Naim Arsan o drwch blewyn dwi'n credu yn cam sefyll. Di hangfa i'r Cofis. Wel, mae Arsan yn meddwl bod e ddim yn cam sefyll, ond gawn ni weld fan hyn falle os achos dyle fe ddim bod yn cam sefyll. Mae'n edrych ar draws y llinell, os yw yw fai yw herwydd mewn sefyllfa fel yma, mae rhaid i ti cadw dy bendi, mae rhaid i ti gadw dy rediad. Mae'n 3 yn erbyn 3 mwy na lai, a i fod yn cam sefyll yna. Mae rhaid i gweud mae fe'n benydd i'n gelfydd, ond...
i Marsan eisiau di sgorio yn erbyn Caernarfon y tymor hwn. Un o'r dair mae di sgorio. Fel ti'n deud, Sean, ni di safle oedd o'n fanna, ond gweld yr hyd y llinell. Mae'n siŵr bod yn byd mwy rhwystredig i reolwr na hynna. Mae rhaid i cadw dy bendi, mae rhaid i fod am uneddgar i ryw raddau yn aros am y bêl. Bradley, Ron Edwards. Wel, dwi'n yn cytuno o gwbl y fyna efo Dr McInch, mae rhaid, a dwi'n meddwl bod i, wel, a dydi Ron ddim na chdi. Mi'n meddwl bod hi'n dacl da. A cadarn, os rhywbeth, Bradley sydd yn tynnu Ron Edwards i'r llawr. A dwi'n meddwl bod e bach yn rhwystredig nawr, achos fi'n credu oedd Ron yn edrych am gricrydd i hunan, wedi 2 funud yn gynharach. Felly, y ffaith amdani, mae angen y fe jyst cadw'i bennau, cadw'i brofiad nawr. Cai Griffith sydd i lawr. Yr un newid yn hym. Richard Davies o'r tîm gurodd y dre newydd Dion Donahue allan ac Cai Griffith cychwyn i 5 gêm. Wel, bosib fydd rhaid i Richard Davies edrych i'r fainc yn fan hyn. Ac, yr opsiynau ar y fainc i Richard Davies, wel, Joe Ford, da ni'n deall, mae Joe Ford sy'n mynd i ddod ymlaen yn lle Cai Griffith. Mae'n yn bechod i Cai Griffith, achos oedd wedi dechrau'n dda. Para chydig dros hanner awr ar yr Awstraliad. Joe Ford. No, wel, fod yn hollol onest, Sean, yr unig opsiwn amddiffynol dwi'n siŵr iawn, fyswn ni'n disgrifio Joe Fo fel amddiffynwr cefnasgellwr o bosib ynddo. Ie, wel, gen i weld pwy fath o siap fydd y Caernarfon yn dod lan gyda nawr, ond sa'n gwybod beth sy'n digwyddodd i Griffiths. Benglinen neu rwth fel ni felly. Fowl sydd wedi mynd mewn i ganol ca. Di mae o. Di o, fydd na falle newid yn fan hyn, fydd na ail drefnu yn y cefn i Caernarfon. Ond i gadw'n llygad ar hwnna. I weld be'n union fydd yn digwydd Adam Davies. Davies, dal y bêl. Mark Williams. O, Darren Thomas. O, pas lac gan Darren Thomas at Na'i Marsan. Mae wedi rhaid i dîm dan bwysau fan hyn. Ac ceisio canfod Newell, ond wel, y gwynt yn cario honna dros o. Wel, mae Morgan Owen sydd wedi disgyn i'r 3 yn y cefn, Sean. Felly, Griff John, Iwan Cartwright a Morgan Owen, felly chydig 3 yn y cefn. Morgan Owen yn mynd o Borthmadog, a mae rhaid mi gyfadda, Sean, mae o wedi gwneud argraff. Bod tro dwi wedi weld o, mae o wedi bod yn gadarn iawn yn safle'r cefnasgellwr dde. Ie, braf, gweld chwaraewr falle sy'n dod o'r haen y gogledd fel petai, yn cael cyfle yn y Cymru Prem. Ac yn dal i dir hefyd, diolch wedi edrych allan o'i le o gwbl. Chydig dros 10 munud o'r hanner cynta yn weddill. Williams i fyny amdani. Cartwright ar cliriad. Mae Iwan Cartwright sydd wedi mynd i yr ochr chwith y 3 yn y cefn. Felly Cartwright ar y chwith, Griff John yn y canol ac Morgan Owen ar y dde. Atgoffa chi fod Cai Griffith wedi gorfod gadael y cae efo anaf ac Joe Fo wedi dod ymlaen yn ei le fo. A mae Ryan Austin wrth gwrs allan hefyd yn tydi Ryan Austin. Wedi anafu'n ddiweddar, mae Dion Donahue allan. Rwan Cai Griffith wedi anafu ac i gyd yn opsiynau amddiffynol i Caernarfon. A
dim ond bai Colwyn, Sean, sydd ildio mwy o goliau na Caernarfon yn y gyngrair y tymor. Sean Bradley fan hyn. Mill cic rydd i'w dyn. Edrych falle i wneud beth nath e o'r gic gornel. Chwipio i mewn, defnyddio'r gwynt. Creu hafoc yn amddiffyn y Bala. Ie, mond bai Colwyn sydd ildio mwy, mond y seintiau newydd sydd sgorio mwy. Felly maen nhw'n dîm cry yn y blaen, ddim cweit mor gry yn y cefn y Cofis. Wan ta Sean Bradley. Mae yna 6-7 yn y cwrt yn disgwyl amdani hi. Cartwright, dwi'n meddwl gafodd y cyffyrddiad ola yn y fan yna. Iwan Cartwright, y bêl cael ei chwipio i fewn, y gwynt y tu ôl iddi hi. Sean Bradley, digon o bwer, dyna beth sy'n bwysig ar y croesiad. Digon o bwer, so yr unig beth ti angen neud, yr amddiffynwr yn cael ei benef yna, yw just y glans lleia a cael ei ar darget. Na i gyd ti angen neud pan mae'r croesiad mor dda hynny. Nath o Dani braidd gormod y dyd y gwir yndo? Goredig i ryw raddau, i fel ti'n gweud, i tu ôl iddo fe. Dani yn y 10 munud ola'r hanner cynta i sgôr. Bala dim, Caernarfon dim yma ar faes tegid. A'r noson eithriadol oer a gwyntog ym mis Mawrth. Cartwright, bêl hir i Adam Davies fynd ar i holi. Kieran Smith. Bradley. Mae hwnna'n ornest i fi rhwng Sean Bradley a Solomon Davies. Cyffyrddiad ola yn Sean Bradley. Dwi'n meddwl bod y dyfarnwr yn iawn fan hyn. Fel ti'n gweud, mae'n ornest da rhwng y ddau. Mae'n Sean Bradley, just y cyffyrddiad diwetha. A hon oedd y gol, gath ddim cael ei ganiatáu. Hon yn ongl gret o. Mae'n benydd i'n gelfydd, ond o'n anffodus iddo fe. Yn cam sefyll. Ond oedd hi'n agos. Mi wirodd hi'n do. Rownd Lewis Webb. Daclus i'r postyn pethau. Rhyw fath o slice yn o'r greu brod chwythau. Aaron Edwards ar cyffyrddiad yma. Morgan Owen i reddfo syth ydi ben i lawr a bwrw am ymlaen. Yn cael ei lorio. Aaron Edwards ar drosedd. Fel o'n i sôn, fe Aaron wedi... Gobeithio bod e heb golli bennau, ond sicr y ffaith bod e wedi colli ddoi cic rydd yn ei erbyn Nawr, jyst yn falle'n rhoi drod yn mewn. Felly, bydd yn ymwneud ar Aaron. Darren Thomas, y capten. A'r gic rydd i'r Cofis. Bêl unwaith eto i gyfeiriad Adam Davies, ond yn gorredag y bêl. Adam Davies. A'r methu hwnna. A mae yna Davies arall, ond wedi sgorio'r tro hwn, sef Danny Davies, sydd yng ngharfan Mark Jones ar y chwith fan reolwr Cymru ec. Ac Danny Davies, cyn chwaraewr Cei Conna. Trydydd gol y seintiau. Ac, wel, llawer o amheuaeth yn yna Sean Meredydd lle mae'r triffwynt yn mynd. Na. O ti'n meddwl falle ffaith maen nhw'n cipio'r bencampwriaeth penwthnos diwetha, yw safonau nhw yn mynd i cwmpo? Wel, ateb syml yw, na, dyn nhw ddim. Oedden ni'n cael trafodaeth ddifyr iawn dros baned yn gynharach ynglyn ag y modd mae Craig Harrison, rheolwr y seintiau newydd yn ysgwyd llaw. Nefi blw mae o fatha heiar. Ti wedi cael y profiad erioed? Ti'n be? Na gwo, ond fi'n falch bod ni wedi cael yr sgwrs na dros paned. Does a neb, dwi'n meddwl fi erioed wedi cael yn llaw yn brifo ar ôl ysgwyd llaw efo neb. Wiron, bod tro ti'n ysgwyd llaw efo Craig Harrison, mae'n gafal fel gelan. Peniad mon cyn belled ag Abadaci a Newell o fyna! O Sebi Abadaci'n creu, George Newell yn gwneud be mae George Newell wedi gwneud 11 tro bellach yn y gyngrair y tymor hon ac yn rhoi y Bala ar y blaen, y Bala 1, Caernarfon dim. Newell yn y man ar lle. Y croesiad yn dod mewn, bach o blerwch fan hyn, cam ddeall yn yr amddiffyn. Croesiad, wel, falle yna ergyd oedd hwnna, ond Newell, fel ti'n gweud, yn y man ar lle, a Newell yn neud beth mae Newell yn neud. Sgorio goliau.
Gwych. Dwi'n meddwl bod e'n mynd am y gol fan Amadaki, ond yn benni lan wrth trad Newell, a Newell yn sgorio am yr unigredfed gwaith eleni. Gwych. Unfed gol ar 10 yn y gyngrair, 5 munud cyn yr egwyl. Solomon Davies, dyma Abadaki. Mae'n croesiad a'i ergyd oedd o, fydd o'n malio dim. Pas hyfryd allan at Naim Arsan. Ond a Joe Ford i'r amddiffynwr. Arsan cael lle am y croesiad gormod ar honna. Pwodd yna ar y postyn pellan disgwyl amdani, George Newell. Bala jyst rwy'n mynd lan gau'r ar hyn o bryd. Dechrau ffindio lle lawr yr esgyll. Jyst yn dechrau creu mwy. A bydde wrth i fodd yn mynd mewn, os wneith i sefyll fel hyn, 1 gol i fyny. A pan eitho glwad bod Cei Connar i holi hefyd, o 2 gol i ddim, mi o'na 10 pwynt o wahaniaeth rhwngthyn nhw ar ddechrau'r gêm. Ond mae yna hyd obaith, medda Colin Caton. George Newell wedi 39 o funudau yn rhoi tîm Colin Caton ar y blaen. Fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd yn agor pwynt o bwlch o 11 pwynt rhwng y Bala yn y 3ydd safle a Chaernarfon yn y 4ydd safle cyn i'r dre newydd ag Met Caerdydd gwrdd pnawn fory. Owen. Twyllo Arson, y bêl yn edrych am Gwion Dafydd. Mae'n disgyn i Mark Williams. Wel, ergyd oedd hwnna. Ond chafodd o'n gafal gwirioneddol go iawn arni. Glanio ddyn iawn o'r cyfferddiad yn dda. Ti'n gweld beth mae'n trial wneud, rhyw fath o loop mewn i'r gornel bella, ond yn cweit yn cael... Dwi'n credu na Iwan Roberts oedd arno fo'n de. Dwi'n meddwl bod o presenoldeb Iwan Roberts, just wedi tynnu llygad Mark Williams. 2 funud o'r hanner cynta'n weddill. Newydd sgorio gol, yna ar ennill cicrydd i'w dîm. Perfformiad cyflawn gan Newell hyn o'r hyn o bryd. White. Iwan Roberts. Bale yn edrych am Newell, Webb ar dyrniad. Nôl i fewn gan Burke, Arsan. Ond Ross White. Lledy'r Bale allan at Iwan Roberts. Herio Joe Ford, creisiad a Newell. Wel, sa chi di reid eich morgais yn fan yna, Sean Meredydd, ar George Newell i rwydo'i ail gol o ag ail gol y Bala o'r gêm. Wel, fi heb roed y morgais yna, ond ti'n disgwyl Newell i sgorio rheina, a mae fe ddim yn hapus. Ddim yn hapus o gwbl, achos mae fe'n gwybod fel ymysodwr, mae fe'n rhoi honna yn gefn y rhwyd. Mae'n groesiad da, dinc mewn, Newell ar hediad. Dyn ni'n gweld yn sgorio siwt gymaint o goliau fel ar tymor hyn. Fydd e ddim yn hapus fod ei heb roed i dîmau 2 gol i fyny. Ac ymateb Iwan Roberts, fel sych chi yn yr ail chwarae fan yna, yn siarad cyfrola. Ac oedd yr hediad gan George Newell, oedd yr amseriad yn wych, oedd y croesiad, fel oedd ti'n dweud, Sean, gen Iwan Roberts yn gampus. Wel, fi welon ni gol eitha tebyg yn erbyn Met Caerdydd, yr hediad ar draws yr amddiffynwr. Yr unig gwahaniaeth yw bod honna heb benni yn gefn y rhwyd. Webb. Yr cliriad. Newell. Mae Newell i fewn yn lle mae Webb. Newell! Webb. Abadaki rwyd ochr. Wel, George Newell, ddyle fod wedi cael hat-trick yn yr hanner cyntaf. Wrth ni fynd i fewn i 2 funud o amser ychwanegol. Ond be oedd y golwr yn neud? Wel, dwi'n mynd rhoi clod i'r golwr yn y diwedd, achos mae'n cael tro da i hon. Newell wneud popeth iawn, cadw i nisio, edrych am y gornel pella.
Webb, falle lle wedi dod allan o dde ar ei lein, ond y sefyll yn gadarn na, war y teg, yn safio'i dîm. Ond fel ti gweud, Bryn, dyle Bala fod tair o'r gol i ddim i fyny, wedi gyda ymysodwr fel Newell. Cadarnhau bod ni fewn i 2 funud o amser sydd wedi cael ei ychwanegu. Wel, am rhan arna i Cai Griffith yn fwy na dim wrth i Dani Goset droseddu. Roberts fan yn troi i dîm. Goset yn... Dwi heb ennill y bêl, dde. Felly... Ac mae wedi cael y cerdyn melyn, Sean. Cynta. Y gêm, dwi'n meddwl, ie. Ie, cerdyn melyn cynta'r gêm. Iwan Roberts, fi'n mynd i dînlodd o'na. Dyna chdi bach mwy amser i ychwanegu ar ben y 2 funud, dwi'n siŵr, gan Dr McGinch. Absalom. I'r union gyrchol, dde. Lly'n allan gan Griff John Harrison at Josh Solomon Davies. Kieran Smith i lawr y fanna. Dani Goset oedden ni chanol i eto? Adam Davies, dwi'n meddwl. Adam Davies, jyst ar gwrthiad. A Bydaki ceisio cadw'r bêl a dir y chwadar i mi nath o hynny. Adam Davies yn ôl yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Yna ni, Dr McInch ar chwiban am yr egwyl. Wel, oedd Nai Marsan yn meddwl bod wedi rhoi y bala ar y blaen. Mae'n dal i ddadla am hynny, hefo'r dyfarnwr. Ac fe alla George Newell fod wedi sgorio hat-trick. Oedd y gol wedi 39 o funudau sydd yn gwahanu'r tîma. Sefyllfa yma ar yr egwyl, y bala 1. Caernarfon dim. A fydd Caernarfon yn falch mai dim ond un i ddim yw i byddech chi'n tybio na'r sefyllfa. Nawn ni drafod y cyfan, ond cyn hynny, cyfle i ni weld eitem fach. Mae Leeds yn chwarae heno gyda llaw yn Sheffield Wednesday. Mae'n ddi-sgôr, ond mae sgorio wedi bod i Leeds i gwrdd ar Cymru sydd yno. Sian a Dafydd at draw. Well, guys, this is nice. It's nice to be here with the 4 of you. How are we all doing? Everyone okay? Very well, yeah. Okay, we need to be a bit more chatty than that, but it's going to be fine. There's too many of us. I've got to say, when we started to organise this interview like weeks ago, it was just going to be the 3 of you, but then Connor Roberts over here decided. But yeah, Connor, on the final day of the transfer deadline day, you wanted to get involved. You had a bit of FOMO, wanting to get together with the boys. Yeah, definitely. I think when the opportunity came up to be a part of something that could be even bigger than just getting promoted at the end of the season, to do it with these boys, and hopefully we stand on Ellen Road with the Welsh flag, and we've got some medals around our neck, but yeah, that is the end goal. Joe, is it good to have Connor back? Good to be back with him? Yeah. I think as well, Connor, I think he's a brilliant character for the group, and of course the experience he brings, it's always going to help us. So yeah, to be with the boys, it's always easier for me, especially to settle in. So yeah, I've enjoyed it this season. It feels like nothing phases this Leeds team. You're almost like an animal. You keep going and you keep going. As 2024 started, we've grown a lot in confidence. We just seem to be on the right page all together. And like you're saying, we're just, as it's been so far, just ticking off a lot of wins. Yeah, we just go into every game with a lot of confidence, a lot of belief in ourselves, and with each result, that only goes more. Dan, you seem to be just loving your football at the moment. Do you think we're seeing Dan James at his best this season at Leeds United? Yeah, obviously I always want to try and give much as a team as I can, really, and I think obviously consistency of games obviously helps a lot, and just having a manager that believes in you, and players that kind of understand your game as well. And I think everyone's moulded this season, and it's been great. I've really enjoyed it. For you all as individuals, all your journeys, I guess, to Leeds have been pretty different. You've had Man U, you've had Spurs, you've had both of you guys have played abroad. Connor winning promotion to the Premier League with Burnley. But what do you think, Joe? Like, what's clicked at Leeds? Because you all just seem to be loving life here at the moment. Just playing, of course, is what everyone wants, but I think all of us together, I think it would be a really nice
you know, kind of journey if we did get there. Because, like you say, with the journeys we've all been on, and now it's all led us to this moment, I think... You've got it well enough here, Joe. No, but I just think it'd be... I just think it'd be, you know, great for the collective as well, all of us to be playing together in the Premier League. Dan and Connor, talk to me about these two, because it's fair to say they've been pretty immense. I think Ethan had one game back. He's obviously played a lot centre-back at other clubs, and he come here as a midfielder, and everyone knows he can play centre-back, and he plays the first game there, scores 2 and gets an assist, so I think... Yeah, that was some game for you, actually. Fair play. Joe was raging. Joe was raging. I showed him how to score from centre-back. I know he's talking about. They had a bet of who's going to get the first goal, and no one betted on Joe. And it was true. Ethan got the first goal. And he still owes me dinner for it. Yeah, Joe doesn't count it because he's not in the league. To be fair, Joe hated it when I played centre-back before. Yeah. When I came in... I just don't want him getting confused, because obviously for the national team he plays centre-mid, so I just don't want him getting confused. So Joe actually hates it when I play centre-back. Everyone sees it a bit of a surprise, because I've just stepped back to playing centre-back this year, but me and Joe have done it before. And yeah, we feel quite comfortable. You know, I'll try and pass it, and I'll try and let Joe do my running, so... any balls in behind Joe can try and get him, so it's quite easy. Ethan, you've had the honour and the privilege of wearing the captain's armband this season. Guys, what kind of captain is Ethan? Who wants to answer that one? I think it must have been picked out the hair. I don't know. Nah, I think... What your team talks like? To be fair, Rob's, he feels like he's been around for ages, doesn't it? Yeah, but I've never, obviously, I've not started the game yet, so I've not actually seen him do a team talk. Oh, I don't do team can't talk. even remember if he's done ever one for Wales. No, to be fair, I'm going to big him up. He just leads by example, doesn't he? Big me up, big me up. I'm going to big him up. You have had a few team talks. Like, even though he's like, how old are you? 23. Yeah, like 23, but plays like he's 43. I've got a body of a 43-year-old. I'm going to big you up there. I'm going to big you up there. Fast as a 43-year-old. I think since the boss has given him the armband, I think he stepped into it, you know, easy. And I think, you know, a lot of the boys, for me, I think look up to him as well. And not just here, but in the national team, I think he's growing, you know, each year. And I think this season, him being, you know, non-stop playing, it's only going to make him more, you know, comfortable and confident. And yeah, long may it continue, and cheers, yeah, he's been, my centre-back been good. So I feel like this is a really good bonding session. My centre-back partner. This is nice. OK, March, the playoffs. It's getting close. How are we feeling from a Welsh perspective? The Finland game on the 21st of March. Do we feel like we're in a good place? Yeah, I think... Ask Glenn. Yeah, get Glenn on. Glenn! We've been trying to injure him for 2 months. That's why we got Connor in. Stop him down. Come here. Glenn, come here. No, he's the enemy, mate. Enemy. No, I think we're feeling good. I think it's good to... Beautiful Finnish accent there. It's between us. Because actually, yeah, have you had many conversations about it? Yeah, of course. Yeah, we have a laugh and a joke. Glenn thinks he's going to play left wing for some odd reason. So he keeps saying he's going to just be chasing me up and down. It's a good laugh between us and Glenn. Got a bit of attention, obviously, from the boss. The boss loves mentioning it whenever we speak about international break. But I think we're feeling good about it because we've had a lot of games under our belt. And you've also got players like, you know, Brooksy and Kiefer have you know, come to, you know, good teams in the Championship, and they're playing week in, week out now. And you know, it's great for us, for Wales, because there's obviously, we've been into tournaments before when people haven't had a lot of game time, and obviously it's hard to just go into big games when you're not feeling as fit. But I think, you know, hopefully everyone stays fit, and you know, I think we'll be full of confidence going into it. Yeah, for me, it's exciting. Like, we've obviously been part of games that are of similar stature in terms of qualifying for things. Hungary, an age ago now, it seems, and obviously Ukraine when we beat them to get to the World Cup. Those type of games are massive, and it's such an honour to be a part of it. And obviously we won those games, so hopefully we can win these ones and qualify again and make even more memories in the Welsh shirt. And it'd be unbelievable for obviously the country, the fans, and us as players as well. Because Ethan, I guess the season you're having with Leeds and just the relentlessness of the Championship, the fact that you're pushing for promotion, you're hungry to get to the Premier League, does that make you even hungrier to get to another major tournament with Wales as well? We want to bring that from here going into that March camp. It's just having that feel-good factor, that confidence within ourselves and that belief that we can do it. And yeah, if we can achieve both those things, it's been a pretty special year for all of us.
And Joe, the fact that that Finland game will be in Cardiff as well, how much of an extra boost is that? Is that something that maybe we read too much into, the fact that it's a home game? No. Or for players, does it genuinely make a difference? I think that's massive for us. Knowing, of course, what's gone on in the past in the stadium with the fans, and, you know, like we say, they're our 12th man, so it's always going to give us that kind of extra, you know, nerves and motivation to go and win. And yeah, like I said, it's going to be a difficult game, but I'm sure it's one that, you know, the whole squad is, you know, relishing, and yeah, can't wait and looking forward to it. For us, but also the fans, if we did qualify, would be massive, because, you know, everyone would be able to, you know, celebrate that with us and experience that with us. So, you know, I think for us to get there again would be, you know, special. This has been lovely, a bit chaotic, but honestly, thank you so much for the chat. Good luck for the rest of the season, and Thank you. we will see you in March. Perfect, thank you very much. Diolch yn fawr, thank you. Diolch yn fawr. What did he say? Y Cymru yn Leeds fan yna. Ie, cwpl o legends fan yna. Gyda Sioned Dafydd, legend arall. Wrth gwrs, cofiwch am y gêm. Mae'n agosau yn gyflym iawn. Llain y pthefnos i fynd nawr. Cymru yn erbyn y Ffindir ar y ffordd i Euro 2024. Gobeithio. Sydd hefyd yn agosau. Dwi'n cael cwmni fan hyn. Mark Jones a Lee Kendall yn cadw cwmni i fi. Thanks for joining us, gents. Thank you. Leeds players there, the Welshman at Leeds. Fantastic. You love Fantastic. it. Leeds fan here. Love it. 0-0 against Sheffield Wednesday at the minute, by the way. Thank you very much. There we go. I thought I'd tell him. Lee, thanks for joining us. Great to have you here. We're going to start off talking about Wales C. Mark's the manager. You're involved this year as well, Lee. Looking forward to it? Yeah, looking forward to it. Obviously, the squad's gone out this week, so looking forward to meeting up with the boys in a couple of weeks' time, and looking forward to the game. Brilliant. Yeah, Mark, we'll have a look at the squad. Now, dych chi'n golwg ar y garfan. Felly, dyma'r garfan. Here's the squad Mark announced this week. Yeah, it's all settled now. It's getting closer. It must be feeling real now, Mark. Yeah, it is. Yeah, definitely feeling real now. It's only, said, maybe 10 to 11 days away, and everyone's starting to get excited about it. We've seen the England squad as well. They've gone with a real strong squad. You know, they've included a couple of ex-Football League players as well. So it's going to be a tough task for us, but we're looking forward to it. Really looking forward to the battle. Yeah, so there's a few playing here. There's a few playing in other games tonight. Have you got your scouts out to making sure everybody's all right? That's it, Ebbsy. We've still got 2 games to go, and usually, if you've got 20 players playing, you'll be lucky to get 20 through the next 2 weekends. So, yeah, you've got to keep your eyes out and just find out in the morning about tonight, and fingers crossed tomorrow as well that everybody stays fit. Yeah, we've got a few playing here tonight. One of the goalkeepers as well, Lee, of course. Dych chi'n edrych ar y chwaraewyr sydd yma. I'll have a look at the ones playing tonight. Absalom in goal. It's made an impression. Some save coming up here. Looking forward to working with these guys, Lee? Yeah, I'm lucky enough to have worked with both goalkeepers before. I know Callum from a young age, and at Cardiff City, and I've worked with Connor when he played for the Wales under 21. So yeah, looking forward to working with them both again. Yeah, it's going to be oh, you can score as well. That'll be handy, Mark. I was at that game against Gau'r really. Welsh Cup. Yeah, look at that pitch. It's great. That's the thing with the Welsh Cup. We get around all the pitches all around Wales. Yeah, so from Bala, but then 3 from Caernarfon. Of course, some of them have been getting the headlines, Sean Bradley especially. I'm so glad Danny Gossett's back, because I made a mistake a few years ago when I thought he was in the squad and he wasn't. But he's back. He's playing well as well. Oh, tremendous. I mean, he's doing well tonight. He's having a great battle against Aaron Edwards tonight. And I'm sure I'll get more physical as the night goes. But, hey, it's one of the greatest ever comebacks for a player in the Cymru Premier League, and he should be proud of himself to get in the squad. What a comeback, eh? And I know you've enjoyed this one. What are you doing in goal if this happens, Lee? Yeah, I think you've just got to go and try and throw everything at it, and unfortunately for the goalkeeper, it's a cracking strike. Yeah, we never talk about the goalkeeper's perspective when those fly in, do we? No, I think we need more goalkeepers on the panel still, then gives a little bit more of us to give our opinion. So, no, unfortunately for the goalkeeper there, it's a fantastic strike, and you just have to make the best effort for it. We're looking forward to it, Mark. You've been involved for a few years now as well. It must be very exciting for you personally as well. Yeah, it is, Ebbsy. Of course, like I said to you in the week on the podcast, it's a lot of pressure. But for the lads, I mean, it's turning into the type of game now with the Will Evans episode again. If one of these youngsters goes in and maybe gets a brace of goals against England with 60 Football League scouts, there's a career on the line now. The game's got that much about it. You know, it's in that bracket now. Yeah, right. Lee, we got to ask what you've been up to recently. You set yourself some challenge. Yeah, you can explain it better than me. No, thanks. No, it was a real
a real good challenge for us, really. Unfortunately, in November, my mum was diagnosed with advanced cancer, and we felt that we wanted to do something about it to raise awareness. And myself and my daughter, who plays as well for Pontypridd in their under-19s, we decided to run a marathon around all the Welsh Premier League grounds, or Cymru Prem grounds, 2.2 miles at each ground over a weekend. Weekend, that's quite just the travelling must have been tough in itself. It was, yeah. The last leg on the Saturday, I'm not going to lie, Del, it was tough. We went from Newtown to Haverfordwest and had to get out of the car and run and then travel back to Cardiff. So, it was something which, it was a great bit of bonding time for me and my daughter. Lovely. And obviously raise awareness for Valinda in Cardiff, where my mum is receiving a treatment, and we raised nearly £5,000. So well done. The people of Welsh football came out and donated, so I'd like to put on record, thank you very much, and also thank you for the people at Valinda and Merthyr who are looking after my mum. Oh, brilliant. Yeah, best wishes to you, Mum, and your family as well. Thank you. Brilliant. Yeah. Want to ask, we mentioned former Ballytown manager with Pontypridd. Any plans? Will we be seeing on touchline soon? Yeah, well, it's nice to have a bit of time out at the moment, spend a bit of time with the family. But yeah, sit on the sideline, it's tough watching, and hopefully something this summer comes along, and we'll see where we go from there. There we go. See, didn't get a scoop, Mark, did I? He's dying to get back in. Excellent. Thanks for your time, guys. It's great to have you here. Thanks a lot for having Looking forward to the second. You've got to go back and commentate, Mark. I just remembered. Yeah. Dyna ni, dyma'r gêm. Here's the game which Mark and Lee will be involved in. Cymru yn fyw gyda ni. Wrthnos nesaf? Wel, wrthnos ar ôl nesaf, ar y noswaith, mae'n mor brysur ym mis Mawrth. Mae'n mynd i fod yn wallgo, ni'n edrych mlaen gymaint am yr holl gemau fyw bydd gyda ni ar eich cyfer chi, Cymru, Lloegr. Mae'n mynd i fod yn hyfryd yn dywi. A dyma'r sefyllfa heno, drychwch ar y seintiau newydd. Ar y blaen, o beder i ddim, oddi cartre, yng Nghartre, y tîm sy'n ail. Jordan Williams wedi cael y bedwaredd. Danny Davies sy'n Alex sy'n Cymru wedi cael honna. A mae pen y bont ar y blaen yn Hwlffordd. 7fed yn erbyn 8fed. Dyna'n gynlyniad mawr, a cofiwch am yr eich bwyntiau. Gêm o Cyngor y De hefyd, prif adran Genero, y cyfan yn hwyrach yn slun am 10 o'r gloch. Digon i ddod, digon yn digwydd, digon i ddod fan hyn hefyd. Mae'n un i ddim feddylau i fod yn fwy, ond dyw i ddim. Dyna'r newyddion da i Caernarfon, y Bala ar y blaen, nôl â ni, at ein tîm sylwebu, pan ni at Bryn Thomas. Diolch yn iawn, Dylan. Sean Meredith yn cadw cwmni mi yma, ac Sean, di cnesu dim o gwbl yn ystod yr egwyl. Dim newidiadau ar yr egwyl, ac mae'r gwynt yr un mor glu i'n cefna ni, Sean. Wel, yr unig newydd da yw bod fi wedi ffind o cap arall a paromenig, felly bach yn gynesach na'r hanner cyntaf falle. Dim newidiadau ar yr egwyl fel o'n i'n dweud. Ac da chi'n gweld, Mark Jones wedi cyrraedd i bwynt sylwebu. Tommy Morgan. Bala ar y blaen o gol i ddim. George Newell wedi 39 o funudau. Mi gafodd o 2 gyfle wedi hynny i gael hat-trick. Ac iddo, allach chi bach yn siomedig, fwy na siomedig swn i'n feddwl. Na lwyddodd o i rwydo lia 1 o'r 2 gyfle gafodd o. Be fysa i ddechrau cychwyn? Sean, be fysa Colin Caton wedi deud wrth chwaraewyr y Bala ar yr egwyl? Wel, fel ti'n gweud, dylenwr i fod falle 2 gol os na 3 efo'r cyfleoedd nath cwmpo i Newell. Ond bydden ni'n gweud cadwch ati fechgyn, yr un siap, dyn ni'n newid dim byd. Mae Caernarfon, wrth gwrs, wedi goffod newid oherwydd anaf, felly mae fe lan iddo nhw nawr, iddo'r allan, a profi pwynt yn erbyn y Bala. Mi'n siŵr bydd Colin Caton digon hapus gyda y gol o fantes. A neges Richard Davies yn ystafell newid Caernarfon? Wel, fel o'n i gweud, mae wedi gorfod wneud y newid. Mae wedi gorfod newid 1 neu 2 chwaraewr falle chwarae allan o safle, ond yn sicr dyn nhw ddim yn mynd i roi fyny yn wedig ond 1 gol sydd ynddi. Yr un newid na, cael ei orfodi Cai Griffith. Chydig wedi'r hanner awr yn gorfod gadael y cae hefo anaf. Ac Joe Fo wedi dod i'r cae yn ei lefo. Newid yn y cefn, felly Iwan Cartwright yn mynd i'r ochr chwith o'r 3 yn y cefn. A rhyw hanner cyfle yn yna i Naim Arsan. Gwion Dafydd i fewn amdani'n gwneud y gwaith am ddiffyn efo Nathan Burke. Allan at Osebi Abadaci fo greodd y gol i George Newell. A'r gwaith am ddiffyn gan Joe Fo a cic gornel gynnar ar ddechrau'r ail hanner i'r tîm cartra. Bach y pwysau nawr ar Caernarfon. Dyn ni
wedi sôn am y gwynt. Os rhywbeth, mae fe'n ffafrio y Bala, oherwydd mae'n dod chydig ar draws, ond tuag at gôl Caernarfon, felly cyfle i Bala nawr neu be nath Caernarfon yn y hanner cyntaf, rhoi bach o bwysau ar y gôl geidwad, outswinger fydd hon, mae'n edrych yn debyg. Ie, oedd rwy'n i'w synhwyro rwysyd bod Bala wedi chwarae'r gwynt yn well yn yr hanner cyntaf yn y gygath Caernarfon. Iwan Roberts ar arwydd, mi anwesodd hwnna, Ross White. Mi oedd hwnna'n beniad clir iddo fo. Mi fydd o'n hynod siomedig nath arodd o'r targed. Ie, croeso da, ond fel ti'n gweud, dylai wedi trial, neu'r ei ore bwrw'r targed, yn just bach o pwysau ar Caernarfon ar un o bryd. Ond yn sicr, dylai wedi bwrw'r targed. Neidio chydig bach yr rhy gynnar efallai, Sean, ac yn gorfod rhyw hongian yn yr awyr. Gofyd, mae'n anodd efo'r gwynt, a ti'n mynd hollol siŵr beth mae'r bêl yn mynd i wneud oherwydd cryfder y gwynt. Mae'n sicr fydd e ddim yn hapus ffaith bod e heb bwrw'r targed. Wel, un peth fydd o reid hyder i Richard Davies ac i dîm Caernarfon ydy bod y ddwy gêm rhwng y ddau dîm yn yr hanner cyntaf cyn yr holl wedi gorffen yn gyfartal 1 gôl yr 1. Mark Williams yn dechrau fyrhediad gan Darren Thomas allai gael y greisiad i fewn. Y gwaith am ddiffyn gan Nathan Burke, Erwan Cic Gornel. Y pen arall i'r cae i'r ymwelwyr. Yn y ddwy gêm gyfartal hefyd, y Bala sydd wedi mynd yn y blaen. Felly, gawn ni weld os wneith peth y digwydd yr un peth yn y gêm un, ond yn sicr Caernarfon a Darren Thomas yn ein ddau ennill Cic Gornel fan hyn. Sean Bradley. Y gwynt y tu ôl iddo fo rhywfaint, y chwaipio draws, a mae hwnna yn gefn y gorwyd. Ac Adam Davies, prif sgoriwr Caernarfon, dyna'i bedwerydd gôl ar 10 y tymor hwn, ac o fewn 5 munud o ddechrau'r ail hanner. Mae'n Bala 1, Caernarfon 1. Wel, y croesiad i ddechrau mynd trwy twr o chwaraewyr yn y blwch. Bydd Bala ddim yn hapus ar amddiffyn yna, ond Adam Davies yn y man ar lle. Digon o bwer ar y croesiad gan Bradley. Neb yn siŵr lle mae wedi glanio. Adam Davies yn y man ar lle i unioni'r sgôr i Caernarfon. O Sean, mi fydd Colin Caton yn gandryll fel edrych di'r amddiffyn. Wel, yn warthus a bod yn hollol onest yn y fan yna gan y Bala. Mae'n mynd trwy 2 os nad 3 o chwaraewyr y Bala. Ddim yn gwybod beth sy'n digwydd o ran y croesiad a jyst yn glanio i Adam Davies ar y postyn pella. Ond fe ddim yn becso. Mae dîm yn ôl yn gyfartal. A fel y ti'n gweud, y gemau cyn hyn wedi bennu'n gyfartal hefyd, felly mae'r sgript yn chwaraewyr yn chwarae i'r sgript ar un o bryd. Wel, am y trydydd tro y tymor hwn, patrwm y gêm union yr un peth. Bala mynd ar y blaen. Gyna Caernarfon yn unioni'r sgôr. Gôl rhif 14 i gadarnhau i Adam Davies y tymor hwn. Jack Kenny wedi taro nôl i gau conna, felly llygedyn obaith i dîm Neil Gibson yn y fan yna. Wrth i Danny Gossett, ledu'r bêl allan at Joe Fo. Mae yna hyder yn chwarae Caernarfon. Just y beth ar ddechrau'r ail hanner. Fo, heidway Solomon Davies. Mae'n cael ei groesiad at yr ochr bella. Maen nhw'n hawlio bod yna lawio yn y fan yna. Davies gafodd y peniad. Dydy Bala methu ymdopi efo ymosodiadau Caernarfon ar hyn o bryd. Gwell gan Caernarfon. Dechrau ffynd o'r gwagle lawr yr asgell. Fo ar y cyfle hyn. Roedd hi'n ddwfwn. Llawi o falle yn y blwch. Dyna beth chwaraewyr Caernarfon yn edrych amdano. Kyle Harris yn oedd hi. Celyn Absalom, wel, mi rwydodd yn erbyn Ceira Elai ynddo yng Gwpan Cymru. Mae wedi trio eto yn fan hyn. Mae'n edrych yn debyg yn yw e. Achos oes neb yna i baso i, felly wedi gweld y gôl geidwad yn bell o ddiar i linell e, ond pam lai. Dyna tybad tam fod Mark Jones wedi gynnwys o'n Ngharfan Cymru am ei allu fo i ymosod, Sean. Fi'n credu bydd yn gobeithio am gwirthi yn y cefen i ddechrau i arbediadau mae wedi bod yn gwneud yn ystod tymor hyn. Mae'n wych i'r Bala.
8 neu 9 llechen lan. Ie, 9 cyn hynny fodd trydydd ar y restr gyda llaw y tu ôl i Conor Roberts, y golwr arall sydd yng Ngharfan Cymru ac hefyd George Ratcliffe o Bontypridd. Does o ddim llechen lan heno. Adam Davies wedi sicrhau hynny. Thi Morgan Owen o'r peniad at Davies. Davies geisio canfod yr hediad gan Mark Williams. Nathan Burke oedd yn twtio. Harrison. Arsan. Solomon Davies. Wedi goler yr ochr gosa gan Abadaki. Abadaki dawnsio heibio i Joe Fo rwan. Tam yna le fan hyn i gael ei groesiad i fewn. Cartwright oedd yna. A mynd y rhaid i Danny Gossett fod yn ofalus o fan hyn. O, mi nath o'n wych Danny Gossett cyn chwaraewr y Bala. I ennill y gegol. Gwych gan Gossett fan'na. Oedd e dan bwysau. Jyst yn defnyddio i gryfder. Dyna un peth sydd wedi gwella ni ware. Mae fe'n edrych yn gryf nawr. Mae'n edrych yn ffit. Wneud ar y bennig. I ennill gic. Gol yw dîm. Solomon Davies yw hwnna? Ie, Josh Solomon Davies. Ranab ac Fion Evans. Ymgeleddwraig y Bala. Fion nath nabod y cancer yn de oedd gan Danny Gossett. Pan o Danny Gossett yn chwarae i'r Bala. Fion nath ganfod yr aflwydd yn de. Do, nabod Fi yn dda. Ferch o gwylod y sir yn Ceredigion. Wedi bod yn y Bala am spel nawr. Safle ddim bywyd i lan yn Caergybi. Nes i datgamelu ymhenglini. Elbow. Penelin. Fi wedi cofio chap yn nghorffi ges i anaf, ond oedd hi sicr o'n i'n falch bod i ar yr ochr i ddod mlaen i helpu fi dyn ni. Fediad da gan Mark Williams. Dyma Joe Fo. Mae o wedi gwneud gwahaniaeth ar yr ochr chwith yma. Darren Thomas. Nathan Burke. Ydy'r amddiffynwr Thomas. Y bêl at Adam Davies. Davies, fawr o bwyr ar y peniad. Ac dim gobaith i Gwion Dafydd i chyrraedd i. Cartwright. Beniad da. Wel, ti'n dod o bell a'i chyfeirio i droi Joe Fo, Gossett. Deg munud o'r ail hanner wedi chwarae. Adam Davies. Fewn 5 munud cynta yr ail hanner yn union i'r sgôr ar ôl i George Newell. Roed y Bala ar y blaen. Y ddau rif 9 ar y sgorfwr. Yn gwneud nhw fod i wneud, wrth gwrs. Y ddau flaenwr. Bêl-droed ac Webb yn effro. Fo. Griff John. Mi oedd Morgan Owen ar gael dyma. Darren Thomas. John. Y gêm berig yn y fan yna. Bron a cael ei ddal. Dyma Morgan Owen. Yn edrych am Sean Bradley. Bradley di mynd draw i'r ochr dde. Wedi cyfnewid yr esgyll. O, campus gan Mark Williams ac yna'n cael ei lorio gan Naim Arsan. Cic rydd i Caernarfon a cherdyn melyn i Naim Arsan. Trad cyflym gan Williams yn hyn. Jyst yn rhoi drwy'r coesau, fel ti fori, tara Arsan yn gwybod yn union be o'n wneud. Yn fwriadol yn cymeryd Mark Williams lawr. Lle Arsan. I mewn i lyfr y dyfarnwn yn ymuno hefo Danny Gossett. Melodd y gerdyn melyn yn yr hanner gynta. O, be bynnag ddudodd Richard Davies ar yr egwyl. Wedi gweithio'n wych i Caernarfon. Darren Thomas. Yr un ddofn. Yn cael ei dal yn y gwynt. Cartwright
That's right, oedd o'n grin efo yna. So dyma Joe Fo, Goset, mae'n ddrwg yna, Goset, y croesiad, ac Absalom yn gadarn o'r croesiad gan Dani Goset. Goset yn neud yn dda i gael y croesiad mewn, ond Absalom hefyd, rhaid i weid, o dan bach o bwysau, yn neud i edrych yn hawdd. A'r gol na i Caernarfon, Sean, just be oedd y gêm i angen ydy dy gwir, ynddo? Oedd hwnna'n agos. Ne fi, wen oedd hwnna'n agos. Ond ti'n iawn, oedd angen y gol na ar Caernarfon ac i ryw raddau ar y gêm, ond nawr ti'n edrych nôl ar y cyfleon gath Newell ar diwedd y hanner cynta. So, os ydych cymeryd falle un o'r eini. Mae'n gêm wahanol. Well, Josh Solomon Davies, wel, mi gafodd yr anaf na'n gynharach yn do. Ac yn dod ymlaen yn ei lef o mae Luke Wall. Chwaraewr dan ymlaen. Falle dyna'r gwahaniaeth y safon, falle oedd hi ar y fainc Wall. Yn gallu creu tipyn i'w dîm. Sicr mae'n gwybod sut i ffindio i gyd chwaraewyr e. So ni falle i ryw raddau bod ar y fainc, ond... Ydy, mae'n chwaraewr creadigol yn tydi. Wrth i Abadaci fynd i fewn amdani. Ac, ar y teg, i Lewis Webb. So wedi gallu gadael allan gan y gwynt yn hawdd efo yna. Felly Bala 1, Caernarfon 1. Wrth ni agosau at yr awr. Bêl i gyfeiriad Davies. Davies ben efo Harrison. Gwiriad oddi ar Kyle Harrison. Morgan Owen yn yr tafliad. Allan gan Burke. Yn ôl gan Owen. Fydd ei gadw'r bêl ar dir y chwarae. Gyfle fan hyn i Bradley yn ffigio. Bradley yn ôl a Darren Thomas! Arbediad da gan Absalom ac Absalom ar frys. Ac gormod o lawer ar honna gan Celyn Absalom. Chwarae da gan Caernarfon. Sean Bradley jyst yn tynnu ddi nôl. Meddwl falle bod y cyfle wedi mynd, ond ffindio ei partner Darren Thomas ar ergyd, digon o pŵer. Ond stith lawr corn gwddwg Absalom yn y gol. Dod yn hafal heno hefo ymddangosiadau nifer, ymddangosiadau 160 ymddangosiadau i Caernarfon yn uwch gyngrau'r Cymru. Darren Thomas yn hafal efo Eifion Williams. Os y gol yn geiriosen ar yr hufen ar y gacen. Fo. Davies. Trai da gan Adam Davies. Gyda Kieran Smith. O pas yn syth a Darren Thomas. Mae o'n bwriadu hwnna, ond mi weithiodd. Y bêl cael ei dwyn gan Arson ac yn lledu'r bêl allan at Luke Wall. Wall yr eilydd. Mae di mynd heibio i Morgan Owen. Sialens hollol wahanol i Morgan Owen yn yr ail hanner yma. Efo Luke Wall yn rhedeg tuag ato fo. Wall yn dda fyna. Dangos i gryfder, dyn ni'n gwybod pat o... pa mor dda yw e'n basio'r bêl, ond yn penderfynu mynd yn uniongyrchol. Morgan Owen dal i'm yn cytuno. So chi'n mynd disgwyl iddo. Edwards to Iwan Roberts. Harrison mae Smith yn sgwar. Bêl i gyfeiriad Newell. Mi gafodd ei dalcan at y bêl. Thomas gyda'r cliriad gan Griff John. Gwion Dafydd wedi cael llawer o gyfle yn y gêm o gwbl yn eich di Sean, o bod o'n onest. Mark Williams dawnsio i ffordd heibio
Una i Marson, mae yna drio i blaen o Sean Bradley yn un ohonyn nhw. Harrison yn dal i dir Bradley cael ei groesiad at y postyn gosa. Yn gyffyrddus i Celyn Absalom. White. Mae Edwards, cael ei figilio gan Danny Gossett. White. Abadaki yn gryfach na Joe Fo. Mae Edwards efo Abadaki i groesiad at yr ochr bella. Mi oedd y wall yna. Mae Newell yna. Newell yn edrych i'w gosod i Newell yn disgyn y chwarae'n parhau. Arson. Wall. Mae hwnna. Yn mynd i redeg allan. Oddi ar Morgan Owen ac yn mynd am gic gornel i'r Bala. Gwych yn y Bala fan'na. Croesiad dwfwn. Ffindio i ffordd i Newell. Newell yn hanner edrych am y gic o'r smotyn yn cael ei hyrddi o'r llawr, ond Marnor yn gweud na. Cyfle nawr i Bala. Swinger fel ffitai i rhoi fach y pwysau ar wall yn y gol. Webb mae'n ddrwg yn y gol. Iwan Roberts sydd wedi gosod y bêl a'i hael osod ti. Dr McInch yn rhaid rhyw ddarlith i rei o'r chwaraewyr ar y postyn gosod. Dyna lle mae'r bêl yn mynd. Cartwright ar peniad wall i fyny amdani. Arsan ar y foli. A mi gymodd i wiriad. Oedd hi ar Gwion Dafydd, dwi'n credu, a mae'n gic gornel arall i'r Bala. Nath hi ddim cweit cwmpo'n digon isel i Arsan fwrw'r targed fan hyn, ond mae'n cymeryd gwiriad, a dyna pam gic o'r cornel eto. Ddim cweit yn bwyd o'r lawr digon mwyn cael y pŵer na oedd angen a'r cywirdeb na. Mae Iwan Roberts sydd yn dod i'r ochr gosa yma. Gymryd y gic gornel, dyn ni'n agosau, neu dyn ni'n dod tuag at hanner ffordd drwy'r ail hanner. Iwan Roberts yn ddofn peniad rhydd ar y postyn pella. Ac Eiron Edwards. Mae o jyst yn sefyll yn syfrdan. Digon o le i Eiron ar y postyn pella fan'na. Fi'n gwybod union beth mae'n neud. Mae'n trial jyst rhoi di mewn i'r corridor a'n sicrwydd na. Jyst yn trial cael ei nôl mewn i'r chwarae, ond gormod o pŵer ar y peniad. Goset. Bêl i Mark Williams fynd ar ei ôl i. Chydig bach o gamddealltwriaeth yn Absalom a Harrison. Bala'n ffodus i fod allan efo'r bêl. Morgan Owen. Owen yn edrych i'r rhyddhau Bradley, ond chi bas gan Morgan Owen. Sean Bradley redeg ymlaen arni hi, Sean. Cywerdeb ar y pas yna. Oedd yn rhaid o fe newid i rediad o gwbl. Ti'n disgo falle i Sean Bradley, jyst rhaid y sbardyn ond o fan'na cymeryd y bêl gyda fe, ond... Owen. Harrison. O'r cliriad i'r Bala. Sean Bradley'n gwylio hwnna mynd allan. Tafliad i Caernarfon. Owen. A'r tafliad Adam Davies. Na hanner cyflan yn fan yna i Davies. A Davies i fewn amdani eto. Fydd Adam Davies yn siomedig yn fanna, Sean. O'na hanner cyfle iddo fo reoli a throi. Oedd hi'n tafliad da, oedd hi. A fel ti'n gweud, Bryn, jyst y cyfle na felly cymeryd y cyffyrddiad, a wedyn dwi'n meddwl bod e mewn, os yw'n cael y cyffyrddiad iawn, i fwrw ar ei drod wyth. Wythnos i fori. Y gêm fyw efo ni ar sgorio. Yn y chwech isa, Pontypridd sydd ar rediad campus dan arweinyddiaeth Gavin Allen, adra yn erbyn y Bari. 5 o gloch dydd Sadwrn nesa.
Dim ond y seintiau newydd sydd y record well ers yr holl na Pont y Ffrith. Gafin Allen Sean, na bod o mor da, dweud sy'n gwneud swydd arbennig ym Pont y Ffrith. Mae wrth i fod gyda'r dechreuad mor wedi cael yna. Jyst yn ei gweld nhw'n chwarae allan, ond bydd Gaf yn wrth i fodd y ffaith bod nhw'n ennill 3 gêm gyfartal 1. Popeth sydd wedi bod yn mlaen oddi ar y cae o ffaith bod nhw'n gallu cael y chwaraewyr i ffocysu swydd gwych, a hefyd Rai Nichols, cyn chwaraewr gyda Filar yn Gyfyrddin, chwaraewr o fri. A'r ddoi o'n nhw hefyd, Gaf a Ryan, yn gwybod ei hunan fel chwaraewyr yn Aberystwyth, felly mae'r ddoi o'n nhw'n gwneud swydd arbennig o dda o'r teg nhw. Iwan Roberts ar y drosedd ar Mark Williams. Penderfyniad hawdd iawn i Dr McKenzie wneud. Oedd wir. Dangos i brofiad fyna. Sy'n rhaid i gorff mewn sefyllfa lle mae goffod rhoed gycrydd i Caernarfon, a nawr cyfle da i Sean Bradley. Dyn ni'n gwybod pa mor... Da ni fewn i chwarter ola'r gêm, y bêl cael ei chwipio i mewn. Y garsen ar cliriad. Nôl i fyny amdani hi. Ffow yn ôl at Lewis Webb. Wall ar cyffyrddiad o camgymeriad gan y golwr. O dan bwyson y fan yna gan Luke Wall. Mae Caernarfon yn ffodus. Bod y posibilrwydd i Morgan Owen wrth ymosod. Beth wedi sylwi gyda Caernarfon, jyst yn y 10-15 munud diwetha yw'r ffaith bod nhw'n fodlon chwarae o'r cefen ymlaen. Nhw'n fodlon pas hyfryd gan Joe Fow at Mark Williams yn gry. Yn ôl at Fow. Mae Bradley ar gael, gwych gan Fow a Sean Bradley. Bradley nôl at Mark Williams, o mi oedd Luke Wall wedi gweld y peryg. A mi oedd Nathan Burke yn ei chanol i hefyd. Ond Caernarfon, yn sicr sydd ar oruchafiaeth yn y 5 munud dwytha, goset y bêl at Davies. Gwion Dafydd. At Fow, ond at Joe Fow. Iwan Roberts. Ar cliriad aw, mi yna lawion y fan yna gan George Newell. Dy dyfarnwn yn caniatau i chwarae barhau a Griff John yn twtio nôl at Lewis Webb. Dyma fe fi gweud, y ffaith bod Caernarfon ar yn gyfodlon chwarae o'r cefen ymlaen. Dywchwch ar yr hediad yma gan Morgan Owen. Owen yn dal i fynd. Mae yna Gerdyn Melyn yn mynd i fod y fan hyn i Morgan Owen. Am y dacl ar Kyle Harrison. Oedd yr hediad yn un arbennig o dda, gorodd popeth lan fel y môr coch iddo fe. Mae'n jyst yn penderfynu cario ymlaen. Ond yn y ffodus iddo fe, mae jyst yn dal i drod mewn, a mae fe'n gwybod beth mae fe'n neud. Cyffyrddiad trwm fyna. Y gic. Dwi'n mynd i edrych o was pan mae popeth yn slow motion. Ond oedd hi ddim yn gret. Dyna beth yn Gerdyn Coch, nag oedd Sean? Na. Harrison i fyny. Kyle Harrison. Ydych chi falch o glywed? Da ni mewn i'r 20 munud ola. Yma ar faes tegid. George Newell wedi 39 o funudau. Ac yna Adam Davies wedi 49. Bala 1, Caernarfon 1. Calland Absalom. Na'r grydd i'r Bala. A Fydaki. Gadael i Ross White. Griff John. Roberts. Cartwright rheolaeth dda. Oedd angen hynna fanna gan Cartwright a cyffyrddiad. Gwych. Gan Sean Bradley. Da ni ddim yn syni achos da ni disgwyl hynny ac yn arbas a Darren Thomas. Mi gymodd i gyffyrddiad oddi ar Nathan Burke. Mae hwnna di mynd allan am geg gornel. Ond am bas gan Sean Bradley. Y cyffyrddiad i ddechrau. Wedyn codi ben. Gwybod bod Darren Thomas na tu allan i'w drodau. Cyffyrddiad drom gan Darren Thomas. A wedi cymeryd hwnna mewn. A noi drod hwythau. Wedyn mae'r cyfle yn agor lan. Gwych gan Bradley. Os ydy mynd i gymryd y geg gornel.
Bydd hon yn crymanu am allan o rediad Sean Bradley at y postyn gosa. Nid i fyny safona arferol Sean Bradley i'r gigornel yna. Goset. Bêl yn edrych am rediad Mark Williams. Di rediad da. Beth oedd Goset yn gobeithio fyna gyda'r pas. Oedd bod yna bach o check ar y bêl, bod hi jyst yn sefyll lan. Ddim cweit yn gweithio ar yr achlysur yna. All hon fynd unrhyw ffordd. Paulo Mendes wrth ein cynnesu cyn chwaraewr Caernarfon. Felly efo'r Bala, White. A Aaron Edwards. Abadaki gwiriad oddi ar Joe Fo. Sut ar hynna bydde ar eich ddod protestio am hwnna? Sa'n siŵr bydd yn gofyn amdano fanna. Caernarfon yn paratoi i eilyddio. Maen nhw'n mynd i fod yn eilyddio ymosodol. Mae Louis Lloyd a Zach Clark paratoi i ddod i'r cae. Caernarfon yn amddiffyn y gigornel wan ta Iwan Roberts yn ddofn y tron. Mae'n cymryd gwiriad oddi ar Aaron Edwards y doethi a mae'n gic gol. Da ni'n deall, mae Darren Thomas a Gwion Dafydd fydd yn gadael y cae. Felly mae Richard Davies, Sean, yn gwneud eilyddion positif iawn yn y fan hyn. I fi, yn enwedig yn y 10 munud diwetha, dwi'n meddwl bod Caernarfon wedi bod yn un o'r tîmau gwell, y tîm gwell ar y cam. O ran y cyfleuon maen nhw bod yn creu, a ffordd maen nhw'n agor y bal a lan yn y cefen. Y ffordd maen nhw'n fodlon chwarae o'r cefen allan. So, sa'n siŵr os sy'n cytuno, ond nid fi o'r rheol, wrth gwrs, felly dyna phan mae'n cael ei dal i'r big bucks sy'n neud y penderfynadau caled yma. Dwi'n siŵr na Richard Davies ys ar cyntaf i anghytuno efo'r gosodiad yna, Sean Meredydd. Harrison, Davies. Bradley cisio i gosod ti, mae yn cyrraedd Mark Williams. Williams lledu'r bêl at Darren Thomas. At Mark Williams, dyma Davies. Yn ôl at Thomas bêl rwnd y gornel at Mark Williams. Bron a disgyn i Bradley, Davies i fewn amdani. O'r ddau i dîm Sean Meredydd, Caernarfon sydd edrych debyca i sgorio ar hyn o bryd. Ie, dyna pan fi syni falle bod nhw'n neud y newidiadau maen nhw ond gan i weld. Bradley, heibio Iwan Roberts, rwan ta. Iwan Roberts. Mae'n rhaid iddo fo wylio i gam y fan hyn, ond so Gerdyn y fan hyn. Oes Cerdyn melyn i Iwan Roberts. A mae o'n ffodus Sean, a di wedi cael Cerdyn melyn yn barod a dweud y gwir. Ie, oedd na dacl rhyw 5 munud cyn ni'n eitha tebyg i hon, yn Sean Bradley, jyst yn hibo fe'n hawdd, a ie, mae'n heiddi i Cerdyn felyn am hwnna. Gwrdd yn union beth o'n ei. Mae rai fi gyfaddo, ni'n meddwl am ryw eiliad y fanna ar y dechrau, bod o wedi cael Cerdyn melyn yn barod. Ie. Ond mae yna gyfle fan hyn, ni Caernarfon. Sean Bradley, Darren Thomas gadael y safle. Griff John yn y cwrt. Iwan mynd am y gol fan hyn. Iawn i weld. Mae'n mhres i ar hynny, Sean Meredydd. Reit, iawn i weld. Iawn i weld. Mewn i chwarter awr ola y gêm, Sean Meredydd. Sean Bradley. Sorry, Sean. Ond ie, mynd am gol nath Bradley fyna. Yn gobeithio am y cyffyrddiad lleia un o'i redwyr e. Dyna, so Sean Meredydd yn ei ddweud, Dyna fe ti'n meddwl am y Brent. Diar. Dal yn disgwyl am yr eilyddion gyda llaw. Webb. Mae Mendes ar fi'n dod i'r cae. Iwan Roberts fydd yn mynd. Dyma Luke Wall
eilydd i'r Bala. Dyma Ross White, lle am y croesiad a Badaki to postyn pella. Chafodd o ddim cyffyrddiad digonol ar hwnna. O Sebi a Badaki. Mae'r croesiad yn un o, dim yn hollol siŵr pam bod e ddim yn ymroi i'r peniad. Be ti'n gael nhw diving header yn Saesneg, ond jyst ddim yn ymroi am ryw reswm, dwi ddim yn ymroi i'r croesiad. Felly Darren Thomas yn ildio rhwymin y capten i roed o'i dan i goset a hefyd Gwion Dafydd yn gadael y cael. Felly Darren Thomas, Gwion Dafydd i ffwrdd, Zach Clark a Louis Lloyd ymlaen yn ei lle nhw ar ysgwydiad pen gan Gwion Dafydd yn siarad cyfrolan fan'na. A mae Paulo Mendes ymlaen hefyd ar drail Iwan Roberts. Wel, gawn ni weld. Yn sicr, fel o'n i'n gweud Bryn, o'n i'n meddwl 10 munud 15 dydd diwetha y Caernarfon yn well tîm na'r Bala. Weld ys yw'r newidiadau yn newid hynny. Wel, dau flaenwr yn sicr ydy Clark a Lloyd. Clark wedi sgorio yn erbyn y Bala eisoes y tymor hwn. Felly mae Clark, mae Lloyd, mae Davies yn y llifell lain. Mae Bradley fan yna hefyd. Felly beiddgar gan Richard Davies, mae rhaid deud. Ie, wel, mynd nôl i be o'n i'n siarad yn dechrau'r rhaglen. Maen nhw'n edrych am y treffoint yn oed. Maen nhw'n gwybod fod y gêm gyfartal ddim yn ddigon iddyn nhw. Felly, ie, mynd amdani. Pam lai? Clark. Gyffyrddiad cyntaf Bêl-droed i lawr. Yn edrych am yr hediad gan George Newell. Mae Badaki yn y canol. Cartwright yn ymwybodol hynny. Yn ôl at Newell. Newell! Mae yna nweth eto i George Newell. Newell eisiau gosod i Aaron Edwards, ond gwaith gwych rhagorol gan Griff John. Ac yna Mark Williams, o mi ath hwnna dan hwnna braidd. Clark i fewn amdani. Bradley o'i blaen o. Clark o'i blaen o hefyd. Dyma Sean Bradley. Alla fynd heibio i Aaron Edwards. Bradley. Dyma y tu ôl iddo fo. Yn edrych am Adam Davies, ond defnyddio i gefn i wiro Smith o'r neilltu. Y bel i fewn yn edrych am Louis Lloyd. Ac Clark oedd yna. Zach Clark gafodd y peniad. Y bel jyst nôl mewn, ys dim pŵer ar y croesiad, felly mae'n anodd. Mae'n digon hawdd i Absalom yn y gol. Ond yn ôl y daw, Caernarfon. Yn sicr sy'n orffan gryfa fo 10 munud o'r gêm yn weddill. Dyma goset. Mark Williams, syth at Arsan sy'n canfod Newell. Griff John. Dim i fi. Na, cytuno. Ennill y bel yn hawdd. Newell yn rhedeg allan o le. Cael y bel yn llwyr hwnna. O'na Geco Smotin yn fan hyn, Sean? Llawiad? Neu... Wow, ia. Griff John. Lwcus, dwi'n meddwl. Ni'n union ei fynd i ddweud, yn hogyn lwcus iawn. Hangfa i'r Cofis yn sicr. Arsan. Lle i gael y croesiad. Do ddim yn ddigon cywir. Lloyd. Allan at Zach Clark. Mae Lloyd wedi parhau ar eided i fewn i'r cwrt Cosfi. Rôl newydd i Kieran Smith tymor hwn, Sean, yng nghanol yr amddiffyn. Mae'n weld yn gyffyrddus iawn yna, dydy? Ie, wedi gorfod mynd mewn i'r llinell amddiffynol anafiadau wedi Pete, ond yn sicr, tywod, falle bod e'n dod i oedran nawr, lle mae chwarae fel cefnwr yn well i'w gêm ond yn sicr, dwi ddim yn edrych allan o le fel petai, yn unrhyw o'r gêm dwi wedi gweld yn chwarae yn y safle yna. Morgan Owen.
Y Crydd i Caernarfon. Mae yna newid ymwysodol yn mynd i fod i'r Bala yn y man. Mi fydd o sebi Abadaci yn gadael ni. A mi fydd Joe Malkin yn dod ymlaen yn ei le fo. Arson ymlaen. Wan tan fydd angen i Iwan Cartwright wylio'r gwiriad yma na. Yr adlamiad mi nath o hynny. Kieran Smith. Gosod ti i Ross White. Abadaci oedd y bwriad. A dyna'i gyfraniad ola fo i'r gêm o sebi Abadaci. Felly Abadaci'n gadael y cae a Joe Malkin sydd ymlaen yn ei le fo cyn chwaraewr Ceicona. Chwe munud yn weddill Sean Meredith. Os na gol fuddigol yn mynd i fod. Cwestiwn da. Sy'n edrych ar y gêm yn diwethaf rhwng y ddoi na. Ond yn sicr, ni'n edrych ar y gêm hyn, mae'r ddoi dîm wedi ymroed i'r gêm. Y ddoi dîm yn edrych am y triffwyn, felly y ffaith bod nhw mor positif, mae rhaid rhoi clod i'r ddoi dîm am hynny. Heriadau unwaith eto am y rhegfeydd, da chi'n ei glywed, o'r naill loc technegol a'r llall yma, Mendes. Nath o gadw'r bêl ar dir chwara ac yn ennill y tafliad Paulo Mendes. Ac osau at y 5 munud ola. Sa hwn di gallu cael hat-trick cyn yr egwyl. I gol o'r oedd Bala ar y blaen wedi 39 y funudau. Arsan. Dan i goset ar cliriad. Nath o'n dda yn y lle cyntaf i gadw'r bêl ar dir y chwara. Ond yna'r cliriad yn wallus. Arsan. Yn ôl gan Naim Arsan. Cartwright ar peniad. Mendes ar ergyd. Newell ar ergyd acrobataidd am i gymryd i wiriad o ddiar Griff John, dwi'n credu. A mae wedi mynd am gic gornel i'r tîm cartra. Mendes ar ergyd, a wedyn Newell fel ti'n gweud, jyst yn cymeryd i dros i ysgwydd. Edrych am y gornel bella yna. Da ni yn y 5 munud ola. Luke Wall ar gic gornel, mae'n un dda, maen nhw dan bwysau Aaron Edwards ar ergyd. Ni ar y llinell. Arsan, ar drosedd gan Louis Lloyd ar Naim Arsan. Wel, Wall i ddechrau yn rhoi'r bêl reit o dan y golwr. Syrthio i Aaron Edwards yn meddwl yw hwnna. Oddi ar Cartwright. Ie. Peniad pwysig fyna. Oedd hwnna'n mynd am y gornel yn doedd. Luke Wall. Droed chwith i chwipio hon i fewn. Pawb yn ôl i Caernarfon. Mae pawb yn hanner y Bala. Y Caernarfon o'r cae gan gynnwys Celyn Absolom, golwr y Bala gyda llaw. Wall. Cyfarwch chi bach yn bedantig yn fan hyn. Wall ar gei Crydd. Mae'n disgyn i Nathan Burke. Rwan tam yna gyfle am y gwrth ymwysodiad efo Sean Bradley. A fa yna berig pan mae Bradley ar y bêl ymlaen edrych am Louis Lloyd. O'r cyffyrddiad yn mynd ar bêl, heibio i Lloyd. Ydy'r cyfle wedi mynd i'r Canaries. Ac Smith ar peniad allan. Fo. Yn ôl at Louis Lloyd. Lloyd yn chwipio hi fewn. Ar peniad amddiffynol. O Joe Malkin oedd yna yn gwneud y gwaith amddiffyn. Mae rhaid cymol Bradley yn y man cyntaf. Y gweld yr hediad eto. Gwych gan e. Nawr cyfle i Caernarfon. Gyda 3 munud ar ôl.
Sean Bradley ar gig gornel. Bradley yn ei chwipio'n well. Sean! Yn cadw'r bêl ar dir y chwarae ydi. Ac yna'r bêl yn gwiro yn cynadlamu allan rhwystredigaeth i Sean Bradley. Wel, wara 1-2 bron fan hyn. Adam Davies. Ie. Nôl i Bradley. Bradley ar cyffyddiad trwm ar yr achlysur yna. Da ni'n agosau at y 2 funud ola. Mi fydd na ryw 4-5 munud o amser am yr holl eilyddio wrth i Mark Williams ildio'r meddiant fan ta. Mae yna beri gwirioneddol fan hyn amser i Aaron Edwards yn ffigio heibio i Joe Fo ac unwaith eto. Ac falla ddylia fod Aaron Edwards wedi croesi ar y cynnig cyntaf yn fyna. O, mi geith o gyfle arall yn fan hyn. Y bêl at Ross White, Mendes, cic hosan go iawn gan Paulo Mendes. Cartwright, Davies, dychwch lle mae Adam Davies yn ôl yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Ac yn ennill y gig gryf. Jyst yn mynd trwy'r dyn. Iwan Cartwright ar gig gryf i Caernarfon. Da ni'n clywed y bydd na 4 munud yn cael ei ychwanegu efo ar ddiwedd y gêm ac efo munud o'r 90 i fynd. Sean, pwy di seren y gêm? Wel, am berfformiad 90 munud fel petai, am ei waith oddi ar y bêl i'r tîm. Dwi'n mynd i roi ei Mark Williams heno. Wedi gweithio yn geiddo trwy'r gêm, felly seren y gêm fydd Mark Williams. Berfformiad da. Pwy fydd hapusor 2 reolwr? Colin Caton neu Richard Davies? Sa'n cael fydd y ddoi hapus gyda gêm gyfartal. Y ffordd o'n nhw siarad cyn yn y gêm, Bryn, y ffordd o'n nhw mor positif bod y ddoi edrych i mynd na triffwynt gatre gyda nhw heno. Ond y ffaith syml amdani. Os na newydd i'r pethau yn y 4 munud diwedd nesaf, dyna'n union be fydd nhw'n cael, pwynt yr un. A fydd y bwlch o 8 pwynt yn parhau rhwng y Bala a Chaernarfon. Bydden nhw'n aros yn drydydd ac yn bedwerydd. Fory mi fydd y dre newydd a Met yn cwrdd. Fydd y buddugoliaeth i'r Met yn ei codi nhw uwch ben Caernarfon i'r pedwerydd safle. Arsan yn rhyddhau wôl. Mae Mendes ar rediad. Bêl hir yn edrych am Newell. Mi ond Molcyn yna ond gormod arni hi sydd drwodd at Lewis Webb. Cadarnhau bod na 4 munud i'w chwarae Morgan Owen ar cam gymryd y bêl i fewn yn edrych am Newell a Griff John yn achub cam Morgan Owen yn y fan yna. Swn i feddwl fydd Morgan Owen yn mynd ac yn diolch i Griff John. Ie, Wall yn ein dda fan hyn. Trio ffindo'i bartner e. Newell yn y canol. Dwi'n cweit digon o bwer ar y croesau wedi cyrraedd na. Wel, mi fydda gol rwan yn greulon ar y naill dim a'r llall. Luke Wall ar gig. Newell i fewn amdani, mae'n rhydd yn y cwrt. Newell! A Newell gafodd y cyffyrddiad ola, dwi'n credu mi oedd Molcyn yn ei chanol i hefyd. Ie, Newell a Malcyn ar draws i gilydd rhywsut, rhyw ffordd. Eto Llanas yn yr amddiffyn. Dwi'n gwybod bod y gwynt ma yn ffactor, ond ti'n edrych ar y gôl sgorio'r Caernarfon, Llanas yn yr amddiffyn fyny, a mae'n anodd. Ond, fel ti'n gweud, fi'n credu bod efo'n greulon i'r ddoi dîm. Malcyn. Mae Wall, Morgan Owen. Mi oedd cael gêm dda, Sean, yn dydi Morgan Owen. Mi oedd sicr wedi gwneud argraff ers symud o Borthmadog. Mae wedi edrych yn hollol gyffyrddus ar y lefel yma.
Ydy rhediad na fyd. I gwybod y cyffyrddiad diwetha yn bach yn drom, ond dangos hyder i chwarae allan o'r cefn. Fi'n clywed Richard Davies o dan ni yn cyfarth ac yn annog i chwaraewyr. Ser yn y gêm, Mark Williams a'r cyffyrddiad, mond at Paulo Mendes. Mendes, y bêl i fewn at Newell. Newell! Arbediad campus ac yna ffôn cliriad! Wel am arbediad, am gyfle i George Newell. Wel, maen nhw'n gofyn am gornel, ond Newell am gyfle fan hyn. Mendes yn chwarae fe mewn. Dwi ddim yn cam sefyll. Digon o bwer ar yr ergyd. Mae rhai rhoi clod unwaith eto i Webb. Edrych am y gornel pellaf. Fel ni'n gweud, digon o bwer. Bach yn agos i Webb. Eiron ond yn mewn. Wow. Ia, mor agos. Eiron Edwards ar y postyn. Joe Fo, mi oedd o mor ddewr. Ond mae wedi bod yn gêm dda, Sean, yn do? Ydy, dyna pam ti a fi neb yn heiddi colli. Os mi fyddai'n greulon nawr yn y munud, wel, eiliadau diwethaf o'r gêm. Da ni i fewn i'r 10 eiliad ola yma ar faes tegid. Sean Bradley. Bradley aros ar i draed, mewn dal i fynd. Ond y cyffyrddiad ola fanna oddi ar Sean Bradley. O, mae yna gerdyn melyn hwyr yn fan hyn am ei rwystredigaeth yn fwy na dim, Sean Bradley. Mae fe wir meddwl bod wedi ennill gic gornel i'w dîm. Un cyfle arall i'w dîm rhoi y pwysedd ar Bala. A dyna'r ffrwystredigaeth. Oedd o'n iawn, hefyd. Oedd o'n iawn, hefyd. Achos mi oedd y cyffyrddiad ola, heb unrhyw amheuaeth yn fan yna, oedd hi arna i Marsan. Tybyddai hwn fydd symudiad ola y gêm. Wall i fewn at Newell, ras rhwng Newell a Webb. Webb yn disgyn arni hi. Y dyfarnwr, mae'r chwiban yn ei geg. A mae'n gorffen yn gyfartal yma ar faes tegid. Mi fydd y Bala yn aros yn drydydd yn uwch gyngrau'r Cymru JD. Mi fydd Caernarfon yn aros yn bedwerydd dros dro. George Newell ar gôl agoriadol yn hwyr yn yr hanner cynta ac yna'n gynnar yn yr ail hanner. Adam Davies yn union i'r sgôr. Fel o Sean Meredith yn dweud, ond ar un o'r ddau dîm yn heiddi colli. A ddyliwn ni, mi fydd y ddau reolwr yn fwy na bodlon efo pwynt sydd yn cadw, fel o'n i'n dweud, y Bala yn y trydydd safle, yn cadw Caernarfon yn y pedwerydd safle. Ser yn y gêm oedd Mark Williams. Morgan Owen, mi gafodd o gêm i'w chofio hefyd. A'r sgôr terfynol yma ar faes tegid ar noson hynod oer. Y Bala 1, Caernarfon 1, lawr â ni at Dylan Ebenezer. Diolch Bryn, dyna ni, mae'n gyfartal. Mae'r rheolwr Caernarfon, Richard Davies, gyda fi. Un yr un eto, tymor yma yn erbyn y Bala. Chi'n edrych yn siomedig? Ynddo, dwi'n siomedig achos da ni'n di chwarae yn byd first half. Mae wedi cymryd i ni fynd gol lawr ag i second half, ni garant bach o fewn yn dressing room na. Just dim digon dawr i fynd ar y bêl first half, chwarae ni'n gyrchol i'r gêm nhw, a diolch yn siwtio ni. Pam da ni'n chwarae, da ni'n profi fanna, bod ni'n gallu chwarae, dyna sydd ni'n creu problemau yn y baland. Disappointed bod ni'n digon dawr first half i wneud yna. Mae rai bod yna bethau positif, nid yn unig o heno, ond y perfformiadau y canlyniadau erbyn y Bala drwy gydol y tymor. Yndi, a dychod, yn y second phase, da ni wedi bod rili da, tynnu'r TNS allan o'n, ond maen nhw'n gallu neud rhywun. Ond na, da ni'n hapus, dychod, diolch o pwynt gweitha oedd i adra, ond eto dwi yn disappointed rach, sa'n ni wedi gael chances ymlaen i ennill, lle. Fel rheolwr, yn amlwg yn mynd amdani gyda'r eilyddio heno. Mae rhaid ni, dychod, dyna sydd am y competition yn mynd y top na wan, a mae gen i hogia sy'n gallu impactio'r gêm. Dyna oedd y syniad lle. Yn anffodus, diolch cweithio gweithio nhw, ond na, hapus o'r perfformiad yn rhawn. Oedd angen triffwynt ar y trydydd safle? Dwi'n meddwl oedd, os dwi'n hollol onast. Mae'r pwynt yn y well iddyn nhw nad yw ni.
Ond mae gen i'n dal i gwffio. Does am byd drosodd eto, mae yna dal 5 gêm i fynd dwan. Mae rhaid ni jyst cymryd mantais o bob un o hynna. Ie, a hefyd, os mae gemau gyfle fydd i, chi mewn, gai awgrymu chi mewn safle eitha da mewn i'r reini? Fi'n gwybod mae spel i fynd, ond... Ie, a sa'n ni'n gorffen yma man, sa'n ni'n hapus, ond eto, da ni eisiau'r trydydd safle yna os di ar gael llyd o, so ie. Dyna ni, diolch yn fawr iawn. Diolch yn A fawr. mae cwmni un i'r un eto. Pwy fydda ni proffwyd o hynny? Richard Davies gyda ni. Ar ôl y canlyniad yna, diolch yn fawr iawn iddo fe, wrth i ni edrych ar canlyniad heno. Fel wedodd e, tynwch y seintiau newydd allan ohoni. Mae'n anhygol, mae'n mynd i gei conna, y tîm sy'n ail, ac ennill o 5 gol i 1. Daniels a Clark, Davies a Williams i gyd yn yr hanner cynta. Jack Kenny'n cael un yn ôl i gei conna, mae'n dipyn o gamp yn ei hun. Yn Declan McManus yn cael y 5. Dal yn chwarae yn y gêm Hwlffordd na gyda llaw. Fel na mae ar y brig y seintiau. 5 i fynd, dal heb colli. Os rhywun yn mynd i ddod yn agos iddyn nhw. Sgwni, dyna fel mae'r tabl. Mae Dani Gossett gyda ni. Yn gynta, na ni siarad am heno, cyn siarad am Cymru C. Dani, ti'n y garfan? Ti'n y garfan? Sio'n gwylchiad, o'r diwedd. Alla i ymddeheirio eto am hwnna. Beth am y gêm na heno? Oedd rheolwr bach yn rwystredig, bach yn siomedig gyda dde? Oed, dim ôl race frustrating i'r hanner gynta. Dim ond ni chwarae'n dda iawn. Ond credit i Bala, da ni'n gwybod pa mor dda ydyn nhw, effective ydyn nhw yn neud gêm nhw, a dim ond nath ni trio competio yn erbyn nhw yn yr un o stael. Nath o'n gweithio ni, ond pryd ni'n gael ar y bêl, dechrau chwarae, dyna lle oedden ni'n edrych yn beryg. Ie, chi wedi cael ding-dongs falle o'r term erbyn Bala. Mae pob gêm yn gyfartal, un yr un. Caernarfon neiddi clod am hynny am hynny, chi'n amlwg yn cystadlu gyda'r tîm yna tu ar brig. Yndi, yn union, da ni'n gwybod pa mor gred i Bala, a mae'n gres bod yn gallu competio roed gêm da iddyn nhw. Nhw wedi bod bob tro'n agos a lle gobeithio neis curo'r nesaf. Ond gêm ma enjoyable weithiau, dwi ddim pryd chi'n gorfod sort of mixio'r gêm fyny a mynd yn hir o bod bynnag, ond dwi'n fair results yn ei fod, dim ond. Mae'n teimlo fel, ond teimlo fod y ddau dîm eitha siomedig, achos o'n nhw eisiau triffwynt i trio cael bwlch ar cei conna, o chi eisiau triffwynt i gael bwlch arnyn nhw. Yw hwnna'n deg oedd y ddau dîm eisiau ennill o'n? Oedd, yn union, ond dim ond yn diwedd oedden ni'n cymryd y pwynt, so, ia. Yn union. Reit, Cymru C. 2 flynedd nôl, nes i ffwl o'n unan, yn meddwl bod ti yn y garfan yn ti ddim. Ti'n ôl yn y garfan, be mae hwnna'n golygu i ti? Ie, ni'n hapus iawn i fod yn ôl yn y garfan. Fydd o'n experience da eto, so edrych ymlaen i gyfarfod efo'r sgwad, so edrych ymlaen eto. Ie, fi'n hapus fyd, mae Mark Jones yn apusach. Ar ôl y 2 flynedd nôl na. Llawn gyfarchiadau am hynny, a'r perfformiad eto, a'r tymor yn gyffredinol. Wel, ni'n ti'n cyfri i'r Dani, diolch yn fawr iawn am da amser di. Dani Gossett gyda ni. Yng Ngharfan Cymru Ec, yn edrych mlaen i'r gêm na'n erbyn Lloegr cyn bwy hir. Ond penwythnos nesaf, mynd ni Pontypridd o'r Bari, ni lawr yn y de, Pontypridd Aberystwyth ffordd i gymaint y digwydd, lawr yn y gwylodion a gymaint y flannu yn gyflym iawn. Felly un yr un fan hyn heno, a ni'n cael cwmni rheolwr y Bala, Colin Caton. 1-1, everybody, I don't know, how do you react to that result? Everybody seems a bit disappointed on both teams not to get the 3 points. I think Caernarfon were well. They never have got near the 3 points. I thought we should have been 5 or 6 up at half time. Absolutely buried them, and then they've played well without Kell making any saves for 40 minutes in the second half. And then we've bossed the last 5 minutes and the last extra 4 minutes of the added time. And anybody here today knows that we should have won the game. You know, they haven't had a clear-cut chance. And like I say, Kell's not made 1 save in the game. You're so experienced in football. When those chances were being missed in the first half, do you have that nagging doubt that you might pay the penalty for that? Yeah, definitely. We changed the way we played, and I said that we'll get 3 or 4 chances in the first 10 minutes, and I think we had 4 or 5. You know, Ozzy's got to take it, Naeem's got to take it, George's header, and they're blatant good chances. But if you don't take your chances in football, you always come to rue the ones that you've missed, and you get punished. You know, we've let them play through us, conceded a corner, and they scored a sloppy goal, which is not good enough. But on the whole, you know, we've done really well, and it's not a defeat, it's a draw. You know, just shows how far we've come that we're disappointed with a draw at home against Caernarfon. Yeah, it seems to be par for the course this season against Caernarfon. They've all finished 1-1. You've taken the lead in all the games as well. Do you look back at those sort of games thinking we could have got all 3 points in all of the games? Yeah, definitely. We can all look back at the points that we've dropped. You know, we lost 4 points against Pontypridd, 3 points against Aberystwyth, but you know, it's a tough league, and you've got to be on it every week in this league. And you know, Caernarfon are a good side, and it's a draw. You know, they'll think that they might have pushed, but it's about chances. If we take our chances in the game today, you know, we're maybe 7 or 8. Whereas if they take their chances, they haven't created one really, apart from a scrappy corner which has fell to them.
You've kept them at arm's length, I guess. Didn't get the chance to close the gap at the top, but few games to go, 5 games to go. Semi-final of the Welsh Cup coming up as well. Big few weeks coming up for you, Colin. Yeah, it's massive. You know, like we got to the final of both cups last year, won the League Cup, and you know, it's great that we're in the semi-final and stuff. It's better playing on a weekend than not having any football at all. You know, I wouldn't know what to do, but it's going to be a really tough game against Connasquay, and you know, it'll be another battle. But we need to. We were good against Connasquay last week, and today we weren't good. Even in the first half, when we had lots of chances, we weren't good enough as a performance from us. But you know, we've done really well as a group, and we've got to take it into Cardiff Met away next week. Brilliant. Thanks for your time, as usual. Thank you, Colin. See you soon. Colin Caton, gyda ni fyna. A'r arwydd, fel o'n i'n dweud ar y dechrau, yn dweud y cyfan. Ni wedi bod yn y Bala heno, mae wedi bod yn braf iawn cael bod yma. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni chi. Eich bwyntiau nos lun a'r golau yn diffodd yn arwydd. Bod angen i ni gyd fynd gytre, fi'n credu. Diolch am eich cwmni. Wel, ni chi cyn fwy. Hwyl fawr.